этом человеке, я сразу скажу, что этот вопрос решить не смогу. Я смогу решить то, что я смогу. Маршо, он все темы сразу и одновременно. Да, потому что мы люди компактные. С Америки о главных событиях и темах среды, 1 января 2025 года. В эти часы полиция Нового Орлеана и ФБР расследуют теракт, жертвами которого в новогоднюю ночь стали по меньшей мере 10 человек, еще более 30 получили ранения. И обновления буквально идут каждую минуту. Буквально только что, за несколько минут до нашего эфира, стало известно имя предполагаемого террориста. Это 42-летний Шамсуд-Дин Бахар Джабар. Все больше СМИ сообщают о возможном исламистском следе в случившемся. Сообщается, что якобы в пикапе, который врезался в толпу праздновавших наступление Нового года, был флаг ИГИЛ. Вот все подробности, которые мы знаем к этому моменту. Инцидент произошел в разгар празднований во французском квартале Нового Орлеана, где в новогоднюю ночь традиционно собирается большое количество людей. В этом году к ним еще добавились и любители американского футбола, которые приехали в город на сегодняшнюю важную игру студенческих команд. События произошли примерно в 3:15. Мужчина ехал на пикапе по Бурбон-стрит на очень высокой скорости, пытаясь сбить как можно больше людей. И это было преднамеренное поведение. Он не находился под воздействием каких-либо веществ. Согласно информации, которой мы располагаем на данный момент, ситуация более сложная и серьезная. После того, как белый пикап врезался в толпу, водитель открыл огонь по полицейским. В результате перестрелки злоумышленник был убит, два сотрудника полиции были ранены. Сообщается также, что в автомобиле было найдено взрывное устройство. Сейчас мы работаем с обнаруженным самодельным взрывным устройством, определяем, рабочее оно или нет. О личности подозреваемого пока известно немногое. Следствие выясняет мотивы преступления. Мэр Нового Орлеана Латоя Кантрелл заявила, что город, цитата, «пострадал от террористической атаки». ФБР, которое теперь занимается расследованием, сначала отказалось давать подобную характеристику, но затем выпустило отдельное заявление. В нем ведомство сообщило, что работает с партнерами, чтобы расследовать это как акт терроризма. Губернатор Луизианы Джефф Лендри назвал происшествие ужасающим актом насилия, а сенатор от этого штата Билл Кэссиди призвал помнить о погибших и раненых в этой трагедии. В Белом доме сообщили, что президент Байден следит за ситуацией. Я поговорил с каждым членом агентства, от ЦРУ до нашей команды нацбезопасности, с ФБР, губернатором и мэром. Какова была ваша реакция, когда вы услышали о том, что произошло? Злость и разочарование. Также избранный президент Дональд Трамп в соцсети Truth Social написал, что его администрация окажет полную поддержку Новому Орлеану в расследовании и ликвидации последствий, цитата, «этого акта чистого зла». Правоохранительные органы просят всех жителей и гостей Нового Орлеана держаться сегодня подальше от места преступления. Также сообщается об усилении мер безопасности на предстоящей игре Джорджии и Нотр-Дама на стадионе Супердоум, расположенного в нескольких кварталах от Бурбон-стрит. Андрей Деркач, «Голос Америки», Вашингтон. ФБР также сообщил. Хьажал, махкахой, и хӀун ду хаьий шуна? ФБР также сообщило, что в ходе обыска на ферме в штате Вирджиния было обнаружено более 150 самодельных бомб. Эти инциденты не связаны друг с другом. И это крупнейшее изъятие такого рода в истории. Сообщается, что 36-летний Брэд Спаффорд был арестован еще 17 декабря, после того, как правоохранители получили информацию, что он хранит взрывные устройства и оружие на ферме в 290 километрах от Вашингтона. Следователи утверждают, что обнаружили несколько бомб в спальне в рюкзаке с хэштегом «No Lives Matter». Такой слоган используют сторонники крайне правого антиправительственного движения. В противовес движению жизни афроамериканцев имеют значение. Судебные документы указывают, что Спаффорд также использовал фотографии президента Байдена для тренировочной стрельбы. Его адвокаты же заявляют, что нет никаких доказательств, что он кому-либо угрожал. Теперь к другим темам. И главное, конечно, за которой мы следим последние 3 года, войне в Украине. В новогоднюю ночь Россия Бусалба дин бехдеш ду. Кино яккхар ю царийн. Дин цӀена ду, дин цӀена ду. Бостонехь санна кино йоккхур ю техь цара. Бостонехь кхоъ вийнера кино яккха, кхузахь 10 вийна. Трёхсерийный яккха ма еза, как минимум. Много чести для какого-то жителя Техаса. Да, вож, вож, нохчи ву ма, церцарх кино яккха мегар ду. Но в три раза больше убили же, ё-моё. Всё равно рожей не вышел, родословностью не вышел. Нохчий бен бусулба бац кху дуьнен чохь. Объяснишь уже это, ну, нельзя как бы. Бац, нет, он тоже. Макс, Макс да боху шу, Макс. Та Макс вара кхойса. Мэд Макс, видите? У нас Макс. Вара, вара. В чаты заходил. Вара, вара, вара. Он в этом районе живёт и сейчас на звонки не отвечает. И мотт иккхинарг, иккхинарг, базил иккхинарг. И Маттантар и вуьйцу, вай, Эмилик, Миск цига дӀавеччи, короче, тӀаьхьа иккхуш цунна, алс хойла. Да, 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 и алла, чувствовал, да. Дукха хан йоцуш кху чохь ма вара, кху чохь ма вара и дукха хан йоцуш. Вот буквально неделю, наверное, или две недели назад. Цунна цхьа проблема хӀума, Дала тӀе ма дойтийла, хила иштта Джохар Дудаевн, короче, къа доьхуш волу. Он вообще, короче, на него теперь озлобится. Речь о том, что он живёт, и он активно там из центра лилш ву, из там мероприятий, кхидерг массанхьа ара волуш. Цу юккъе нисам ца велти, ну, толпу эту, как бы не оказался он в толпе, хорошо. И он всегда отвечает на звонки, а сейчас в течение часа вообще не отвечает. Может, звонки, они это, блокируются оттуда, полиция, там, спецоперация, ФБР, хилли цунна сообщник, что ца хилли хьожуш. Islam very peaceful religion, very peaceful бохуш, хабарш юьйцуш лелаш йолу пакаш яц. ХӀинца хӀун дуьйцур ду те цара? А, пис дин ду бах, бахи? Пис дин ду бах цара. Мирная религия ю бах, чӀогӀа, чӀогӀа мирная религия ю бах. А, тхан дин пис дин ду, тхо егга пис хӀумаш ю, тхо Ӏаддитийша, не трогайте нас. И бах, бай. Машаллах. Болчу исламофобаш бу. Атеист, безбожник вара и. Сейчас Тумсо заявление сделает. Цара Закаевский, цара а дийр до. Сейчас не то, что Тумсо эти заявления делает, там весь отдел, включая Дождь, включая, короче, Кавказ Реалии, там, Кавказ Центр и остальные все по списку. Джамаат Шмакова. Уьш ца гира шуна тоже сразу, короче, в тему вписаться дина. ХӀун яра иза? Настоящая Россия яц? Канал. Сразу, короче, в тему там нийсо популяризировать. Если они нийсо популяризируют, то это 100% нийсо, Адат переформатировался в нийсо. Это как у ГБНИ, они меняют всегда вот эти аббревиатуры свои. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. И чё, блядь? Муха, муха, хӀун элира цо? Аллах обещал в Коране, это смешные вещи, я не буду комментировать. Аллах обещал в Коране, Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. А, дин чуьра араваьллар, дин чуьра араваьллар, Пузик. Ну, он за контекст что-то другое имел в виду, но получилось вот как всегда. Еш вац хьо цунна дуьхьал ву аьлла, сан хотя бы цхьа сомнение елахьара, ас хьо бусалба дин чуьра араваккхар вара, кхетий хьо, нагахь санна хьо оцу хӀуманна хьайн дагца хьо цунна дуьхьал ву ахь аьлла суна хьан хаийтинехьара. Любой вега ваккхар вара ас, кхетий хьо. Вы кто такие? И муха, и стаг хӀун бакъо ю, иштта цхьа араваккха, чуваккха, иштта цхьа цунна уполномочий елла, и Бен Салман. Нет, вот этот щенок, щенок, он какое вообще имеет право рот открывать, я вообще не могу понять. Щенок мой. Альберт, он чего халкит? Раздражает он тебя. Не, вот этот, который сюда зашёл, губашлёв, вот этот маленький, Альмурзаев, ну, цо муха бара иштта? ХӀара Алекс волчу кори чу ихкина, Ахьмад волчу дӀа ца бахара, и хӀун ду аьлча? Ну, иштта цхьа гӀийла хӀумаш ма юй вай бусулба нахана, иштта. Иштта, короче, цхьа чӀогӀа цхьа гӀийла иман, иштта цхьа гӀийла хӀума ю-кх вай, иштта цхьа мисканаш ду-кх вай, бохуш дац. Это когда речь идёт о замдиректоре, там, о нём самом. А тут, короче, резко в них просыпается зверюшка, короче, раз, олий, меттах бовлий. Ас любойниг иман чуьра эр воккхур ву, и удув да. Дела, ас бах хьоьга, нагахь санна и нохчийн маьрша пачхьалкх, иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеци мегаш ю хьуна. ИбрахӀим, и цӀоцкъамаш дерг вац, мила вара иза, Ислам вац. И цуьнан сийна йогӀун къовсам буй, и вообще и мах бац цуьнан дуй. Шмаков вац, брат, Навальный вац, брат, бац цуьнан. Кхин цхьа хӀума а ду, хӀара санниш нохчашна оьшуш буй те, хӀара санна хӀокхунна нохчича ве ца эшара. Тоже динца, а нохчашна хӀара санна нах оьший те? Вот тоже вопрос. ХӀара оьшуш вуй те нохчашна? ХӀокхунна ца оьшу нохчий. А нам такие нужны нохчий буй царна, нохчий бац те, Ну, просто, Ганнибал, представь, де, гӀала хьо тӀе вен, цхьа шино кестий, я боху, ас хьо дин чу ара ву. Просто представь, де, ситуация вообще. Со хӀинца бусулба наха хӀу дичи, хӀу дийцчи цецвала хӀума ца го-кх суна. Церан лицемерие, цара дуьйцуш долу. И хӀума ца дойуш волу тага, с видом знатока дин дуьйцу. Ӏайзе хӀокхара шаьш дуьйцу, оран тӀехь кхуьуш вац, цо хуучара трактовать дан деза, боху, мел долу. Ва тӀехь кхуьуш воцуш волу оран ца чу ду хаьа, ца хаьа суна, тӀехь кхин иш йоцуш дела. И диннан нахана муха дойзур ду, и таг тӀехь кхин иш йоцуш цхьамма дийца ца дийцча. Я парехь, и таг хӀун бехк бу цунна тӀехь ца кхиъчи? ТӀехь ца кхиъчи бац иза. Аккха тем более дин даржочеран муха даржор ду, и нах кхетар ма бац. Эцу хенахь тем более бац иза. Тахана ца кхеташ эццал тӀехь кхиа йиш йолуш дац. Хьан-хьан дийца йиш йолуш трактовать. Со ца кхеташ, и муха, и динна муха довза дезаш ду те? Эцу оран тӀехь ца кхиа, хӀун ду те? Кхеташ вац, хӀун ду те яздина? Ала. Ганнибал, и кхетташ бац, уьш нийса кхеттий муха проверить дийр ду вай? Да, со кхеташ вац, со, но возникают вопросы, но ответа я не нахожу. Со ахьмала нийса кхетта, ца кхетта. Ай кхетчо ю, и цо, со кхетар ваша, цо муха дуьйцур дуй, кхеташ воцуш волу со. Тем более, если вообще я отсталый человек тогда, и простой тагана тӀекхио дезаш ма ду. Массарна бусул, ала. Не, дело в том, что и тин со кхеташ вац цхьа хӀуманна, короче. А хӀара кхеташ ву. Ткъа и кхетти са цхьа а проверить дан йиш ма яц, со кхеташ ма вац. Чтобы проверить, тамашийна дин ду. Тамашийна дин бац, цхьа тамашийна. Эцу наха хӀу дичи лелийчи цец ца ло, просто цец хӀунда ца волу. И наха вайн и первый тӀом дӀабаьлча, сел лелийнарг шолгӀа баьлча, эцу наха кхин эхь ца ечу, до того, и даккхий къамелаш дина болу нах бац, эккха лууш ву ша, жихад дан лууш, жихадех дӀакхалла лууш ву ша бохуш. И первый тӀом бина боцуш, и шолгӀа тӀом баллалц наха къамелаш дина, и шолгӀа тӀом баьлча, хӀун дийр ду ца хууш болу нах бац, просто и сайна бойуш хилла нах, ца бойцуш, ца буьйцу. Со цец ву-кх. Но и нах иштта Ӏовдал хир, иза гӀазкхаш, хӀокху удугон ахчано кхечу использовать, а кхара нах тӀом баьлча хӀун дийр ду ца хууш, лечкъа безий церан. Но гӀазкхаш хьалехьий дукха беш. ТӀем тӀехь байинаш кӀезиг бу. Цхьа ши-кхо таг ву. Уьш мел беш цӀера хьалехьий церан. Уьш шайна меттиг хир доций хаам бац. Шайн хьекъалца боций гӀазкхий кхиниг бац, спецслужбаш мел луш. ХӀара берийн хьекъалш долу нах бац, хӀокхеран ловзош ву, кхел лелор доций хаа мегар дац. Шайн хӀара цхьа а тӀом хӀума йойуш боцуш, хӀокхеран лаамехь гӀазкхий лелар боций бац, хӀокхунна коче коьрта хӀума дац, цхьа а Нохчийчуьра араваьлла а воцуш волу таг дац. Иерусалимехь гӀерташ волуш, шахид хила лууш, сагатдеш, и тӀом совгӀатана луш бу, и совгӀат хьан-хьанна Дала луш дац, шена безачарна бен бохуш дац, и болтать деш. ХӀокху маьждиг чу вогӀуш верг, чу вогӀуш волу стаг бусулба вац, цуьнга салам дала мегар дац бохуш болу нах бац. Юха кхоно аса эцу гӀалах ракеташ тоьхна, нах байа а бан лазийначеран цӀе тӀе а вахана, хьо цӀе дӀадала вахьара аьлча, цӀе дала а ца вахаш, хьан волчу хьемар ду бохуш дац эцу стаг. Эцу иштта нахех со цец ма елла, хӀунда аьлча я это видел, я сам проходил. Аккха со цец волу эцу наха хӀу дийцчи, ваша хӀу адамаш ду те аьлла. Тамашийна ду-кх. И эккха лууш хила, тӀом бала лууш хила, вот так тӀом баьлча, тӀом ца би цо. Но бай лазийна болу нахана цӀий, до соседний юрт больнице цӀий дала вахьара аьлча, хьо волчу къета веача, цӀий дала а ца веара кхин соьца. Сайн машинах веача. Цунна дуьхьал Ӏаш волу иза ша ваххабист ву, джихад бу, иза а ца веара, ши мота шай чу волу, ша волу Чаймал ву, Чаймерда ву. Аса Чаймал ма ца веана, цу до нах бу цигахь леш цӀий бала аьлча. Ара ца велира. Ах, со сецца волу эца нахе, шуна эхь хета а хетий ба. Шу тешаш делахь, шу хьалха теша хууш нах ма бац дукха беш. Шуна шаьш хьалха теша ма ца до, цхьа дийцар элар бахар, и шайн коьрта чу а диллина, шуна дукха чу диттан дела. Тешаш ма ду шуна. Ну, цхьа бух ма бац шу теша, цхьа бух хила ма беза. ХӀара-м дукха со тешаш, хьуна довза а долуш, хьан дийца хӀума а долуш. Со цец волу. И Тумсо оьший те цунна-м Нохчийчоь ца оьшу, цо хаийта. Швецехь ву и. Бусулба йолчу цига а ван, эхь дуй цо дийца. Бусулба яцахь Нохчийчоь ца оьшу боху, а бусулба йолчу йолу Швеце мегаш ю кхунна, цӀа а ца ваха Швеце Ӏан реза вара, бусулба йолчу йолу, а Нохчийчоь бусулба ца, ца мега кхин шен дай-нана. А Швеце бусулба йолчу йолу мегаш ю. Ша хӀун дуьйцу а цхьа логика хила ца еза стаг, эхь хила ца деза. Ва Швеце ма яц цуьнан, мага иза ма ю, цига ма дац дин. Цхьа эхь хила ца еза. Олуш ду, эхь яц цуьнан, хӀун мегаш ду аьлла. И ду-кх, и нах ву-кх суна. Тесла, дуьххьалге микрофон лаьцна ду-кх хьуна, хӀу. Цхьа кӀел дӀахьакхча дӀайиъна ву. ДӀайиъна яц и. Админ ву и. Лоьхка микрофон летта, наб кхетта ю цунна. ДӀайиъна. ДӀайиъна, Тесла, админаш вовше микрофонаш дӀайиъна, хабар дийца болу неш, лапе, кӀел дӀахьокху, я, дӀайиъна, дӀайиъна. Выключить ца йо, просто как бы скинуть йо. И вист хила йиш йоцуш, цӀе ца хӀоттайо, но просто отключить йо микрофон. Эй, баса, выключить йо, цӀе ца хӀоттайо, а дӀайо аса микрофон. Тесла, хӀинца ойлича, хӀинца и Нохчийчоь бусулба ца хилча, мегаш ца хилча, и Швеце мага езаш хуьлий цуьнан ойлича, иза яц бусулба, я цхьа а хӀума дац цуьнан связывающий, я история цхьа а. По логике нет. А хӀинца и царна эхь хӀунда ца хетий? По логике нет. К нему привезли умершего. Со цец волу-кх. Дела, со хӀуманна, со нах со чӀогӀа цецваьккхина, ну, цхьа жимма хотя бы цхьа последовательность своих этих действиях, убеждениях, ну, хотя бы небольшая, цхьа жимма елахь цара. Ещё можно было что-то там. Лицемерие йолу дела дуй, до громкие слова, цхьа дешнаш дуй, цхьа уьш кхуьйсуш дац, и шайн бусулба мотт юьйцуш дац, и мажца, дешнашца, цхьанна хӀуманца подкрепить деш дац. ДӀахьаьжча мелкие люди, цхьа дуй, подлые, мелкие, цхьа эхь ца хеташ дац, всё на публику, цхьа нахана моттарнаш лелош дуй, нахана хьехам балуш, иштта цхьа нахана дац, а сам пустой внутри. Идем Белко, по-моему, Ганнибал. Он на работе. Вот и там есть другие, вот Ахмаба описание подходит. А хӀара-м чисто Белко, со хьалха, похоже. Цхьа жиммал подписанный вара цуьнан, цхьа жимма ладоьгӀна ладугӀуш ву. Ну, потом вижу, цхьа хӀара-м вообще цхьа подписаться цхьа хӀума айос масит, обличающий комментарий язи, вообще лелор дош дац. Дуьххьара цхьа, я не помню, цхьа жимма подписанный ладугӀура, цӀахь волу хан. ЦӀахь ву те, хӀокху цӀарг ца доху суна. Ну, вижу, цхьа вообще, цхьа кӀур буьйцуш ву кхара. ТӀаккха цхьа мани йош ву вара ша цхьа хӀума етташ. ТӀаккха кхунна яха язъеш йолу комментарияшка он, наверное, читает, тӀаккха действительно ша цхьа хӀума етташ. Да, ты кто такой? Вала еза. Цхьа ша цхьа хӀума етташ уже цхьа гӀахьчун должность претендовать деш дуй, даже цхьа лидирующий должность ду, цхьа коьрта хӀума а ду ша цхьа хӀума етташ дац. ХӀара нах вайна оьшуш ма бац, никому не нужны. Уьш цхьаьна тоьхна, иттаг вовшах тоьхча, кхоалгӀа дийнахь вовшийн, чу хьаьжча вовшийн лета а лета, вовшийн буйнаш мийраш битта, синехк шоьла хир ма бу уьш, иттаг вовшийн таллур воцуш, цхьана чоьнан чохь витах баха иза. Вовшийн къийса а къийса. Къам доверить до нах ма бац. Цхьамце таллур йоцу хӀумаш юй. ХӀорш нохчашна оьший те хӀорш? ХӀокхарна-м нохчий ца оьшина, цо дика дуй цо аьлла шен нохчий ца оьшу аьлла. Дика дуй. Цуьнан суна нохчаш хӀун гергарло дан ца хаьа. Суна-м е сайн Нохчийчоь. Ибра, Ахьмад-Хьаьжин кино яккха гӀерташ волу стаг, клип под рукой, хьалатуха бекхаччо. Ву, ву, под рукой ву. Дорогие украинцы, сегодня очень знаменательное событие. Украинская шахматная федерация выдвинула кандидатом в президенты Всемирной шахматной федерации чеченского кинорежиссера, гражданина Бельгии Инала Шарипова. Инал Шарипов является последовательным сторонником независимости чеченского государства и также является моим ближайшим соратником и единомышленником. Идея создания нашей киностудии, вообще начало нашей киностудии и вообще появление национального кинематографа, она принадлежит Ахмат-Хаджи Кадырову. Для нас, для всех, Ахмат-Хаджи начал говорить о важности кинематографа. Казалось бы, еще там взрывы происходят, там людей убивают. Но он говорил о том, что как это важно для любой нации, а в первую очередь для нас, иметь, чтобы у нас появился свой национальный кинематограф. Сразу же после создания киностудии горячо обсуждался вопрос и идея создания фильма, художественного фильма об Ахмат-Хаджи Кадырове. И, безусловно, это очень интересная тема. Это огромный материал, который нужно систематизировать и оценить его не просто информационно, поверхностно, а потому что любой материал в драматургии, он нужен такого глубокого анализа, чтобы это не было поверхностно. И в этой связи, конечно же, мы очень долго работали над сценарным материалом, и я думаю, что эта работа должна быть продолжена. Художественное кино. Цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасет нас. Наша конституция. Противником введения шариатского управления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешевая водка под названием «Кадыровка». Водки название вариант, мел дукха ма балар. Ира, и цхьа художественное кино хир йолуш ма яра, яра и цхьа актёрш болуш, да, ша цхьа юкъахь. Да, надо у него как-нибудь спросить, вот, джамаат в НС, там он иногда выступает, сидя. Ибрахим, и ара Закаевс ма ю исламский кхуллуш, Закаевниг яц исламский паччахь. Кадыров, царна хӀун разница хуьлу те? Цхьацца бусулба нахана разница йолуш хӀума ду цига, цара Не, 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 вы просто не понимаете. Это пародия на шариат. А у нас есть отдел по религии при правительстве. Вот у нас самый натуральный шариат. Бах Закаевс. И у тебя разница нету? ХӀинца ладогӀа, хӀинца хӀара step by step вац, чу, хӀокхунна иштта цхьа роль предложить дина хилийта иза кино, цхьа второстепенный микрола хотя бы. Step by step, хьан чу эцча хатта деза цунна, хӀинца что-то уьдуш ву иза. Ма ду, цундела хьалате ма, чу ма, брат. Он пришёл, это он. Ай, кху чохь ву. Дер, ну, давно уже. Прокомментировать, да? Собур де, собур де. Массеран микрофонаш дӀаэ. Массеран микрофонаш дӀаэ, прокомментировать дай цуьнга гӀуллакх. Вот цуьнга как раз хаттар дала мегар ду-кх, step by step. И кино художественное или документальное, маршо. Хьайна ца хезча санна кеп ма хӀоттийла, смотри, а то все подозрительно посчитают. Кстати, или У него сейчас телефон отключится, я знаю. А какая разница, что документальный или художественный? Микрофон латин яц, Ибрахим, 5-10 минут юха хьачу вогӀу. Чего он? 5-10 минут на улице, короче говоря. Да, да, хаттар тебя по ходу. Хорошо, хорошо. Всех, кого я встречу, всех спрошу. Сосед тоже подойдет? Короче, ладно, юха хьа вогӀу, Ибрахим. Тесла, полный методичка, хьа ца эцча, отвечать да опасно ду иза кино. Не, ты должен всё ещё, вера в людей должна у тебя остаться. Может, он действительно спросить хочет там, наверху. Тесла, Ибрахим, со и хатта гӀертарг хӀун дара, хӀинца важный и нохчийн къам ца хилча, И бусулба ца хилча, и нохчийн къам тумсос бах массара, нохчалла лоруш яц цигахь, нохчий ба бац, хила безаш бац, бусулба хи мел вега хилча. ТӀаккха и бусулбалла важный хилча, первичный, вторичный цара нохчалла лоруш яц. ТӀаккха и бусулбалла важный хилча, бусулбе гуш ца хилча, и Закаевний, и Кадыровний юкъ разница, бусулба нах ба, царна хӀун разница хир яра царна? Путин у тебя как бы. Маьршо эца юкъ йохуш яц, маьршо, и цхьа нохчий маьршо, там нет такого, нохчалла да, дац цигахь, бусулбалла ду цигахь. Акъид ю, ветеран, Акъид. И Кадыров, Закаев, цига разница я юйти, хӀунда аьлча Шамилс элира, вай исламский аьлчи бе, вайн исламский аьлча, все от вас отвернулись, вайн цхьа а гӀо ца хилара, он признал это, он понял, ша тӀом тӀемало волу дела, мел гӀо ду дац хуу дела. А Закаев это время где-то был в Европе, Закаев стан исламский, до Закаев аьлчи Басаев ладоьгӀна, юханехьа ша ю, кхин бала бан гӀерташ вац, баха дезаш ма дацара и Закаев. Басаев гуш, хӀара воккхачунна ког боцуш, Басаев ведделла ма ву лам чу. Цо аьлла хилча хӀокхунна, он почему опять исламский бохуш, эца къоман проблема хӀунда йохьу, Европе вахи, ба, тем более не в исламских странах живёт, и везде цхьа Ӏарби пачхьалкхо лелаш вайна гуш вац, Европе йолу лелаш ву, Украину, Англи. Ах, исламский бохуш, какая разница для меня, со нохчо ву бохуш волу, хӀара ислам бохуш волу Закаев, ислам бохуш волу Кадыров, суна разница вокх цаьршинна. ХӀунда аьлча нохчий маьршо цара юьйцуш яц, нохчий къам да, исламская бохуш волу. Разница яц кхин. Со вели. Нет, там это спор ма ду цигахь хабашичи, а церан ваххабистчи, трон тӀехь вуй Аллах, я ваций. Это существенная разница. Тесла, а кхин цхьа ма хаттар дара. И даима трон тӀехь Ӏаш ву, вац, хьалий гӀоттий, дӀавоьду, схьавоьду, маца хьан вогӀу. И вопрос дац, и мича Ӏа юха дӀавуьжуш, трон тӀехь Ӏаш волу, дӀавуьжуш, ца вуьжуш, мича вуьжуш, цунна цхьа надобность хуьлу, ца хуьлу, и трон яла хьалий гӀотташ волу, у него когаш, куьйгаш хила беза, как-то надо сделать продолжение, и трон муха ю те, лекха ю те, меш йолуш ву те, хӀун мотт буьйцу те, цхьа мотт буьйцуш хила ма вези, цхьа мотт хила ма безий цунна, окей, представлять тоже. У него язык должен быть какой-то, цхьа мотт буьйцуш хила везаш ву и. Ганнибал, да. Ганнибал, и цхьа, и дӀаса ван гӀоря, де бояться. Он вездесущий. Если он... Объясни, да, собри, объясни, да. Трон тӀехь хиъна Ӏаш ву иза. И трон тӀехь, значит, подразумевает, что и ваӀа вас веш ву трон тӀехь. Трон тӀехь ваӀа веса, ваӀа веш ву иза. Это вообще не подходит к нему, это уже богохульство, потому что Аллах везде. Он не может уйти с одного места, прийти в другое. Роберт, Дела лекха вуй, лоха вуй вай къастор дацал, но тронна шен цхьа размерш йолуш хила езаш ю. Дела цунна иштта ву, вуьштта ву аьлла, но тронна шен цхьа размерш йолуш хила еза. Во всяком случае, трон должен иметь какие-то размеры, форму, Дела ца вуьйцу вай. Но тронна, значит, цхьа размер хӀума йолуш хила езаш. Из чего-то он должен быть. ХӀокхара золотой ю ала там, бун деш, хӀокхара деши деза долу дела. Дала деши ца деши такого нету. Трон тӀе ваха, цо цхьа меттиг хила ма езий, цунна езий. Ах, цхьанара хьавеана хи, Цхьа орган хила езий цо, член волу. Ну, я его начинаю сравнивать с Зевсом, который сидит на Олимпе, наблюдает. И у него вокруг эти божки поменьше, там, Гефест, там, разные, ну, и Афина. Чтобы сесть на трон, у него должен быть таз. В общем. И как греческая мифология, он сидит, Зевс, на троне на Олимпе, и оттуда наблюдает за всем, посылает маликаш, доги, гӀо хьан до бадрехь тӀом бу цига, 3000 маликаш дӀахьажде, хӀара де, и как-то хац суна, я не понял, но трон шен цхьа В Лас-Вегасе взорвалась машина, подразумевается теракт. Ветеран, бехк ма беллаш, дош шу къоттавалийтийша со, бехк ма беллаш. Ветеран, ас хьуна личку цхьа книга фарсион по изучению немецкого языка. И хӀу книга ю хьуна, и хӀу книга ю хьуна аьлча, до курс яц обычно йолуш йолу, который нам дают. Цигахь лелош книга ю и ялаг. ЧӀогӀа дика реза хила, главное, чтобы у меня желание хватило. Вот. Вот важно, вот, чтоб желание, реза хила, реза хила. Масана, масана. Суна ялла и, вай цхьа накъост ялла суна. Просто хьайна санна карайой хьажа дуй, вот, купи эту книгу, чӀогӀа дика ю хьуна. Классический А1, короче, курс ю-кх. Дала аьтту бойла. Тесла, step by step, юха нашу. Пока хезаш вац. Ганнибал, второй раз дагеана, и интересно, хӀума дагадогӀу, действительно, трон тӀе хиъна, Тесла, значит, встаёт, встаёт с трона. Дела воккха жима вуй, уьш баьхьар бацар, но трон-то должен, трон-то нижи вуй, Дела мо вуй, ца ваьхьа со вац. И Аллах себя хӀокхера не описывал, хӀунда аьлча описывать кого может? Человек, природу, там что-то можно описывать. Фантастика может. Но Дела описывать ваьлла дац. Кто его может описать? Книга я цу тӀа описать. Но он сам себя тоже не может, цо вийр вац он описать. Но если он даже сам себя описал, он в Коране очень грубо, Коран грубый он. Цига цхьа последовательность я, цхьа ма дац. И хӀу ю это, или судебный сборник яц хӀур дац, жизнеописание яц, там ничего, и какие-то истории всех. ХӀу ю кхетар вац цигахь. Но видно, что Делера книга хуьлур дац. На низком уровне примитивно язйина хӀума ю. Цхьа последовательность, цхьа ма доцуш. Тем более, уже многие отвергают, хӀара иштта дуй, вуьштта дуй бохуш. Делера хуьлийла дац. Нах хьийзабе, зударий, бераш хьийзабе, хӀара дуй, важа дуй бохуш. И тем более награбленное как справедливо распределить бохуш, хӀумаш хуьлийла дац. Делера хууш ду вайна. И эцу наха, эцунна хӀун олу те эцу наха, дац, и трон, ну, майда. И даима и трон хи а шу те хьалийца вач, или он как-то двигается, на скольки ногах он двигается, значит, или на двух, или на скольки, или... Если он садится, у него, значит, бедра есть, голени есть, ноги, руки есть, соответственно, там меттиг есть у него, мягкое место должен, значит, у него спина есть. Где-то у него размеры кончаются. Трон какого размера? Он может чуть выше трона. Цхьа хӀумаш дуй. Они об этом думали или нет? Не, не, там как раз таки аюйчул тема. Это трон, хабашиты говорят, это трон не в таком понимании, короче, который, а ваххабиты говорят, это тринный трон, но только, короче, ког бу Дела там, по-моему, куьг ду, бӀаьрг бу иштта. И хӀуманаш дуьйцу, а вукхара и цхьа хӀума а яц, просто меттиг цхьа вайн понимание санна меттиг яц, иза вайн понимание санна трон а дац, короче. И информация, это шега Делера юй цаьргара, и царна кхаьчна информация, иштта со хи Ӏаш ву шуна, цара трон иштта ю шуна, хӀара со иштта ву шуна, вуьшта ву шуна, ас хӀара до шуна, бохуш, ялсаманера веана таг воций вайна хууш ду, цига вахана хьавеана таг вац хӀинца. Информация, откуда у них столько информации? Тем более, цхьа вообще ледар информации, цхьанне вай цхьа кхетам болу тагана товр йолчу, про мальчиков, девочек, цхьа дуй. Это тема озабоченных людей, кхетий, цхьа коьрта чу ма доцуш дуй, зударий бен бала боцуш болу нехан тема ю. Я понимаю, лера бу, дикий хара бу, нормально. Но кхин коьрта чохь кхин сингаттам боцуш нехан тема ю. Оцу цхьана шина суьйле, просто охун Робертина интересно хир яра и ладувгӀа дац. Цхьа ши суьйле вац. Цу шиммо цхьаъ хьабашисти, важа ваххабисти, короче. Цу шиммо чу чу етташ дац. Навел, цу шинна фантази юй, цхьа хӀун яздина, это, цхьа хӀун яздина трон, он вот такой, он цхьа на ходу иштта дац. Идо Асхьаб Бусага хӀуй, цо стихиш мо яза на ходу, цхьа оцу кепара иштта. На ходу, короче, цхьа. Цуьнан и, как бы, бытие яц Всевышний, цуьнан цхьа иштта разрабатывать деш, по ходу цхьа цу шиммо и хьадуьйча, просто сийна цӀе яра цигахь, соьга, со цкъа ладуьйгӀа, ас цуьнга ладогӀа а гӀуьртина, короче, уже мозг сломать деш, да, до того, вот шин, и ши суьйле цигахь, как будто бы ши хила, хил, и полностью. Цигара, короче, хьадуьйчу санна дац, иштта дуьйцура цу шиммо. Ибрахим, откуда у них эта информация, соци? Откуда эта информация у них? Это яц вулс. Цуьнан цӀераш тӀехкана кхара, и цӀе ю цуьнан, и ду цуьнан, хӀара ду цуьнан. Откуда у них эта информация? И мича и бух буй? И у каждого из них своя правда была, и свой цхьа уровень, да, цхьа представление. И вообще, кху чохь и деларе цунах приход тугӀа иштта, цхьа. Ой, ой, чего, ерес. Ты упустил главное в речи ветерана. Как поделить награбленное? инструкцеш луш ву. Со ца кхета справедливо разделить на грабли, вот, пайхамарна хӀоккхул йо, вукхун важа чужое, на чужом майранаш бая а байна, город разгромить дина, зударий бераш декъа а доькъуш, дац? Ну как можно? И это как считается, массара лело деза аьлла, дера ца деза, оха лело. Мы что, сегодня грабительством должны заниматься? Аллаху аӀлам аьлла, массарна мегаш дерг хьайна ма дита. Я вот с какой целью он вообще сидит на троне? Вот какой смысл сидеть на троне вообще? Вот, подумайте. Ну, типа, вознёсся, как бы, ну, иногда книги читает, может, там, знаешь, и развлекается там. Стать, как бы, ну, королём, ну, или вот этим надзирателем, властелином всех событий, как бы это возвеличивание, что трон, но это по-хабашитски, это трон, он не вот такого понимания, у него особая сущность, там, у него это чисто как бы образно, иштта трон тӀе хьалавелла, значит, иштта как бы и хилла цунах «Властелин колец». Ибрахим, Тесла. Ибрахим, Тесла ша хӀинца шайна муха хета алий, шинца хӀара дуьне мел долу эцу пайхамар дуьхьа кхоьллина, бусулба дин дуьхьа кхоьллина ду бохуш волча, но вайн тахана цхьа хӀума хаьа. Дуьненаш дуккха хила йиш йолуш ду, когда миллиарды галактик дуьненаш тӀехь кхоьллина хила йиш. И дуьненаш хӀара хӀокху тӀехь хилла пайхамар тахана ван вац, цунна дуьхьа кхоьллина хилча, тахана хила везар вара. Тахана и бусулба дин дуьхьа кхоьллина хилча, тахана бусулба дин буксовать деш ду. Гуш мичахь ду, гуш ду вайна. И шайна юкъехь разбираться вовшийн бойуш, керста нах кхечаьрца уьш уже лалуш бац, и цара ваха а таӀийна. Халкъ деш, аш, шай застрять бина аш бохуш, шайна юкъехь ду противоречеш. Бусулба дин развиваться дийр долуш дац. Цивилизаци мел догӀун бу отставать, и уже массара и когаш хьоькхур долуш. И Дала и бусулба дин, и тола хӀума эца когаш хьоькхуьйтуш, на протяжении тысячи лет когаш хьоькхуьйтуш, вовшийн байа а бойтуш, ну как иштта, и зуьйш дуй, хӀара дуй бохуш, и хабарш юьйцуш, оправданеш доьхуш, хӀун леладо? Но Аллахьан ницкъ белла хӀара дийр ду бохуш, и селхана яркс до, под Пуатье франкашош эшочеран. Вай эшун бай, маликаш хӀунда ца хилла цигахь? Но бадарехь санна хӀунда ца хилла маликаш? Цигахь бусулба дин даржо бахана болу. ХӀорша тоьхна, хӀокхул награбить дина, и шай, и обоз награбить дина, лагерь, юьзза лагерь хилла кхин, награбленный, дуккха пленникаш хилла, а этих пленников надо охранять, хӀума дан. А цигахь адам деза делош, и бахам ларбан вертал, и не смогли нужное количество до, тӀом тӀе, франкский тяжёлый пехота юй, она не давала заднюю, ши тысяча хӀумаш йо, шо кхер конницан дуьйла. ХӀорша джихад дан гӀерташ хилахь, шайн до тӀехьара йолу, и шаьш награбить дӀахецна, и до тӀом бан безаш болу ба иза. А им пришлось, дуккха салтий, и лагерь ларъе дац хӀокхеран, живой, и пленникаш, и уьш ларбан безаш хилла дуй. Отвлекли часть сил, уьш ларбан. Уьш грабить дан баьхкина хир болу. В итоге им пришлось, и франкаш тӀехь у них пехота была, эти проиграть дина, Абдурахман вевин цига, эти убежали, цхьаболу бахам дӀабаьхьна цара. И дин даржош дара бохуш питчуч. Это грабительские походы были всё. Массанхьа хууш ма ду вайн. И питчуч дац джихад дарий. Цхьа джихад дугӀур вац 2000, 3000 километр гена, я ма ца юш. ХӀунда аьлча аса хицций баккха, но походе дӀабоьлхушул, гӀамаршкахь мацалла вала гӀерташ волу стаг, вода а воьдий, кхо-виъ раб хьа а валош, шен цхьаъ-шиъ наложница ялош, ши-кхоъ кӀант раб валош, хьа вохушул, по пути кхин рабаш бохка а бохкуш, дуй, шен ахча а дохьуш, хьа вохушул. Шен цӀахь хӀума а йоцуш хилла волу стаг вуй. Конечно, и джихад хьанна а дезар ду. И он уже жил богатстве, гӀийла дӀавахана волу стаг хала хене волуш волу, хьа вохуш, цӀа вохуш, масийтта раб хӀума а волуш, цӀа вохуш. Конечно, любой пойдёт эца походе. ХӀара-м дика выгодно ду хӀара джихад. Иштта хила дуй, кхин хӀума а дац цигахь. Цхьа а уьш дин даржо гӀур вац. Нахана уьш ялсамане, уьш дине бахкийта, Кавказе гӀур вац, Средняя Азия гӀур вац, уьш дине бан. Цара нахана халкъаш, пачхьалкхаш тӀехь лелийна хууш ма ду вай. Описывать деш ма ду, шаьш къаьмнаш деш ма ду шайна тӀехь лелийна кхаьра хӀумаш. ХӀокхаьра ца дарх ба, хӀокхаьра хаза лийцарх. И питчаш юттуш ба иза, и питчаш тӀехь дин суна бац. И хаза дан гӀерташ, и дин хаза дан гӀерташ питчаш юттуш. Питчаш тӀехь дин аша муха кхуллур ду шу? Нах Ӏовдал ма бац, хьалха Ӏехабеллехь тахана Ӏехалур ма бац. Питчаш юттуш, и дин хаза дан гӀерташ. Шайна хууш, шаьш юттий хууш. И буттачун ма хаьий ша буттий. Вели со. в Лас-Вегасе тоже машен иккхина. Тоже после Нового Орлеана тоже произошло. Опять атеист, безбожник? Пока вообще непонятно, тоже непонятно. Но там взрыв хороший был. Я очень хотел узнать тоже, и кино документальный яр, и художественный яр. Меня тоже любопытство разобрало. Тесла, хӀинца Сирия хьахийра, Сирия, допустим, ойла йича, ара Европана массарна гӀуллакх ма дара хӀинца. И Сирия хӀинца порядок хила. ХӀинца цига порядок хӀоьттича, дуьнено и Сири тае ахча тухур ма дай, тухур долуш ма дай. Дуьненна цхьа а выгода яц цара мел бу, хӀара нах дуьнен тӀехула баржа а баьржина. Цига цхьа стабильность йолуш хилар волий ма дай. ХӀинца цига цара и ахча доьхча, и Сири цара тайир яра дуьнено, Ӏарбаш тайир ю, ма тайир ю. Но кому бы не будет выгодно, Россина кхечарна и луур дац, дестабилизация еш бу. И оха немцаш да массарна волий ду-кх цига ахча ложиттина, оха и кхобучул шен хӀуш хӀара нах буй. Кхаьъна цига дӀа ву аьлла, дӀахьовсо йиш йолуш. ТӀаккха хӀара цхьаберш шаьш цӀа гӀур бара, шайн цӀахь стройкаш ян бан белхаш хир бара, шайн паргӀат хир бара. Но цхьа хӀума ду, хӀара бусулба бу бохучу нах, цара 30 миллиард, 50, 100 миллиард ду, штайчи хӀорш вовший цигахь талур бацара-кх юха, алавит, суннит, жима хан яьлча дуй, шиит бохуш, юха тӀом беш, эца керста нах тайна йолу юха йохор яра цара уьш. Эццал акха нах болуш бац, юха дин къуьйсуш. Юхане и тайна хилча, юхане гӀаланаш кхин эхь ца хеташ, пусар ца деш, гӀаланаш йохор йолуш нах бу бусулба нах. А Западо и хӀара нах кӀорда ма бина кхуза. Хазахета и выгоднее намного тайна, иза паргӀат цхьа нормально Ӏедал долуш дуй. Но хӀара бусулба нах Ӏийр болуш бац. Ветеран, и вай ситуация ма юй примерно иштта параллельная. Параллель а я. Ю дер, ю дер, да, ю дер. Цунах тера ю, как бы вай уже вай цӀа дерзина кхузахь вай неш чу тухуш йолу там шайка кхиег. Иза лучше вай ваьш махкахь дац, цигахь вай а долуш, цхьа иштта хила езаш йолу, просто русские цхьа удачно в нашем случае создали вот эту вот идеологическую сеть и полностью, хӀинца, отличие сирийча гуш бу-кх шуна, сирийча тхуна цхьа а нохчий хӀумаш ца оьшуш, короче, нохчий хӀун а дина митингаш еш, да? Так, они выглядят перед мировой общественностью как бы пострадавшими, как бы более симпатичные, вменяемые, и то. Вай я дебил шуй, масна хӀинца хиъна, а шу комментарий язуш, вай кафирш, мафирш бохуш, да? Со хаттар ду, и Сирияхь, иза керла деана Ӏедал дац, цара и шайн, и иностранцаш бац шайн цӀийний, и революци йоккхуш дӀаса, и всю дорогу шайца хилла болу и командираш, эмираш бац. Уьш цхьацца даржашка дӀахӀиттийна, особенно и, ну, иза обороны даржанаш дац, Министерство обороны юкъахь долу цхьацца. Цхьа нохчи вуй те, интересно суна иза юкъахь. Хир вац дера, хӀун дуьйцу. Во-первых, кефирская система ю иза. Для самих будулаков. А во-вторых, сирийча на пушечный выстрел юха войтур ма вац иштта меттехь. ХӀинца вай санна догӀу цхьа хатаб, хатабисчи, матабисчи, цаьрга учебкаш йойчи, цаьрга базарш лелойчи вай махкахь. И хӀума леладойтур ма дац никогда. Уже гуш ма ду, цхьана самодеятель дӀа а ван, ёлка хӀума тӀекхевдина хӀума дича, сразу, короче, все встали на дыбы. А у нас хатабы целые, короче, делали учебки, и тебя за этого хатабиста готовы были вот эти дебилы, короче, а цхьа хӀума аьлча, хьо наоборот, вай ур волуш. Священный мотт ма бари цара багахь буьйцуш, ялсаманчуьра азанаш хезаш тӀаккха. Цара хьо дӀавуур вара-кх цара гума. Прям у нас дагадогӀу. 97-й годехь Буйнакский военный частьан тӀе тара Хаттаб баба. Этари? 97-м году цига бабан хьабаьхкина дагадогӀу суна. Цига баханаш цхьацца дагавогӀу суна. Ну, и цхьаммо дуьйцуш ма дац, Ганнибал. Я уже несколько раз поднимал эту тему. Почему об этом никто не говорит? Когда мы были независимые, у нас утвердился закон, мирное соглашение с Россией заключили. Масхадов поехал туда, сюда. Цу юкъа, короче, и Хаттаб, вова, хьавел, цхьаммо мишка ца тоьхна, цхьаммо хӀума ца аьлла, цхьаммо хӀума дуьйцуш, тамашийна нохчий вац и, и соглашение Ӏаьрбаша, гӀазкхашна яц, нохчашна, и тӀом нохчий, гӀазкхий бу, нохчий латта тӀехь хилла бу. Цхьа нохча хоьттуш хӀума а доцуш, Хаттаб нохчий латта тӀера вода а веди, тӀе а летий, цига хӀума а дой, хьа а вою нохчичу юкъа. И нохчий все молчат, цхьа хӀума а дац. Представьте, иштта цхьа. Ойла йича бах иза. И нохчий маьршоца цхьа а интерес йолуш, бала болуш хилла стаг ма вац. И представьте, нохчий къам подставлять деш, и шен задача еш, цуьнан динца бу бала, цуьнан нохчий къомаца бала бу. И представьте, эцу наха вай нохчий къоман тӀехь и хӀумаш делош, къам подставлять юха царна бусулба стаг ву, атха чувствуешь, оскорблять ю аша бохуш, аша къоман тӀехь деш дерг дийций вай цуле? Цундела дийча, аша хӀара къоман тӀехь вай деш дерг аша подставлять деш, хӀумаш делош. Шайн 5 миллион доллар делча, Березовскийгара ахча хьа а оьцуш, шу ма деш удуговер. Аша и дийций вай? Шу чувствуешь, шу бен чувствуешь яц те? Шу къоман бала бац те? Шу чувствуешь. Шу чувствуешь ларъян еза шу. Ва аша цхьанне чувство ло, аша урс хьоькхуш ма ду, нахана урс хьакха дезий, шаьш реза доцчарна урс хьакха деза бохуш дац. Шу лозо дезаш дац оха, шу зудабераш санна, шу чувствуешь. Шу хӀун чувствуешь? Шу цхьа чувство я чувство волу таг вуьйр вац, зуда хьийзор яц, бер аьлла лай хьийзор дац, 6 шо кхаьчча йоӀ ялор яц, я 7 шо кхаьчча чувствуешь волу таг вуй. Я грабить вийр вац цхьа. Чувствуешь волу таг и дийр дац. Шу хӀун чувствуешь ю? Аша чувствуешь вообще йийца езаш яц. Шуна эхь хета дезаш ду, чувствуешь гӀиллакхаш-гӀуллакхаш ду. Шуьга и да дац. Къоман маьрша шу яц. Да, да, 97 годехь дагадогӀу суна баба. ТӀе а летта хьа баьхкина. Вай тӀом муха ца болу, аккха шу и чекхдалийтира гӀазкхаша. Юха шу до границашкахь, юха нападенеш еш, хӀумаш еш, перестрелкаш еш, аша лелош хилла хӀумаш дагадогӀу. Юха 99 гур, юха чу иккхи шу, хотя договор хӀума аьлла. Вай тӀом бер балха кхин ши жо тӀехбаьлла бер хилийтахь, но шин шарахь, кхин шин шарахь Ӏийна маьрша Ӏийр ма дара вай, кхин хӀума дац. ГӀазкхий тӀелетар балха и пхи шо дӀадаьлла. Но ши шо маьрша даьккхича, цхьа жима аьттал хир дара, нах жима совбаха там бара, цхьа хӀума хир дара вай. Аш тӀелетар бар бахахь, уьш тӀелеттийри, хӀарери, важийри питаш йоцуш дац. Вай, и мел шо даьхна совдахар волий дара-кх вай. Эца гӀазкхаш луург дора-кх цара, гӀазкхаш луург деш. Цхьа а нохчий маьршоца бала болуш нах бацара, тахана цара нохчий веза а ца веза, цара тумсо санна и бусулба хир яц, и нохчийчоь а ца оьшу шена бах цо. Но и керста йолу, и Швеци мега цунна, иштта лицемераш ю юмаш. Цхьа а нохчийца связь яц. И дукха болу и молланаш, и дукха хен дуьйна, да, суьйли махкара, и хьабалийна болу суьйли бу, вай ваххойшана. Уьш церан тӀехь йина шу и молланаш дукха берш. Уьш бу я даима динан тӀебирзина доьшуш хиларш, уьш бу нохчий хица бен бирзина бац. И даимано хилла болу молланаш и суьйли бу вайна. Вот иштта хьадохуш ду хӀара. Церан цхьа а нохчашца отношение яц, нохчий махканца, нохчий байча царна хазахетар ду. Наоборот. Нохчий питчу Ӏаш болу, вели со. Ветеран, а тидам бен просто, да, ма тера ю иш. ХӀунда аьлча дин тхан чувствуешь, задевать йой, кхидой. Я кхузахь йолу Ӏарбой яц? Хьашт мел доцург дой, массо беспредел йой. Цу лагершкахь, эстина хир ду-кх ахь царна. Просто ша йолу беспорядкаш йой, тӀаккха шен охранник коча а вой те, security. Ахь цунна хӀун яхь дин, через адвоката хӀун яхь дин, угрожать деш вай. Цунна дуьхьал болу, даже и телефон снимать деш, хӀумаш ду кхара. Цо важа ма цу ма деш. И телефон тӀе а йохуш, и меттахой, до, дӀахьаьжча цхьа Ӏенийна хӀумаш хуьлу дӀасакхиссина тоьлуш герз. Вукхо тӀе а цхьа маьлча, гӀо а еш дуьхьал и цуьнга юха телефон тӀе а воккхуш, и кхин яхь ца хеташ. Да, иштта нах ю кху. А, иштта чехкалла. ГӀуллакх ду бахар, да. Представь, заметь, да, заметь, вот муха тера ю церан амалш. ХӀара вай арабизианкаш, важа Ӏарбой, ма тера ю церан амалш. ХӀара, хӀинца Ахьмад диццара, хӀорш, хӀара хӀокхуьнан шу дукха хӀунда беза хаьий, и дика ойланаш меллаш цхьатера йолу дела. ХӀорш царах тарлуш бу, хӀинца хӀара сирийча, хӀорш мел беш хьаьжча, цыганаш бу хӀорш. Со Россия Ӏийна меттехь табар яра. Йоккха табар яра цига. Ши цхьа эзар, цхьа ши эзар стаг Ӏаш табар яра. Цыганаш бузар со. Юьхьаш, мел долу хӀумаш цхьатера, юьхьаш цхьатера ю, чисто аса хьоьжуш со хӀара цыган ма ву хӀара вали. А нохчий, цӀена нохчий шен цӀена юьхь ситтош. Миччахьа цхьа нахана юкъа йолу къаьмнаш болчийн йоьдуш хӀара ву-кх хӀара нохчий, хӀара тӀехьажа лелар походка ма ю, кхунна юьхь нохчий ма ю хӀара. ХӀара цхьаболу нохчий бу бохуш болу нах а дӀахьаьжча, нохчий хьан виц ца хуьлу церан тера. ХӀунда аьлча они потихоньку превращаются в этих цыган-арабов. ХӀунда аьлча дог-ойланаш уже потихоньку духарца, мел долу хӀуманца, уже дийцар, мел долу хӀуманца терах тарбел дӀабоьлхуш. нохчий ца беза. Ас бах, нохчий вуй хиъча, и бусулба вац, цунна хӀума ца лаьа. И нохчий ву аьлла хӀума дац, бусулба. ТӀаккха уьш нохчий ма бац уьш. Иштта ду, я по себе вижу, мел муш куш. Дукха-м ца гина, гӀахьчун ган ма гиний суна. Цхьацца хӀумаш галвуьйлуш хилехь, со нийса тӀехь кхуьуш хӀумаш ма хила дуккха. Цхьацца хӀумаш тӀехь галвийлинехь бац иза. Но цхьацца хӀумаш нийса ду я ма хиъ суна. Со нийса ву я цхьацца хӀумаш тӀехь. Даиман галвуьйлина, даиман нийса хуьлийла дац. Ну, я во многих вещах это вижу. ХӀокхарах таллуш болу нах хӀара санна, хӀокхеран культура а еш, хӀокхунаш дезаш нах бу уьш. Нохчийн хӀумаш ца дезаш. Вели со. Имам, прокачать дой вай. Стат башта ламаз еш вогӀе, хӀун хир сан хьо? Иман, ислам, чагӀлойла, бариза. Лела, step by step, да, у меня есть надежда, что действительно, и хаа ца хууш, тӀаьхьа лууш дуй цхьа жим-жим, жим-жим, кху чохь. Кху чохь цхьа хьекъале вогӀуш хилар дац. Хьекъале ца, со вай иман чу ма валар вуй, Дала мукъалахь, иншааллахӀ рахьман, иман, ислам чу ван езар ву сан. Просто и хӀун ю, шайн цхьа, шайн компания юкъара цхьа хьекъал доцчун далур дац, вай иман, ислам чу валар ву, вай таӀ, чу вогӀуш волчарна. То африканский носорог гинел цхьа Ахмета, цхьа маӀ йолуш, и маӀ санна цунна иман чӀагӀдийр ду-кх вай, иншааллахӀ. Да, да, кхетий со, кхетий со. Хьажа, аса-м бохург хӀун ду хӀинца, действительно, ша цхьа тӀаьхьа лууш валахь дуй, шайн компашка юкъара цхьа хьавала ца меттий цо, кху чохь къамел дан цхьа жима. Халиф валур вац те? Такая вот местечко халиф, английский, халиф английский. Отец, мой отец демократического шариата и первый, что нашёл золотую середину между кефирской демократией и однополыми браками. Не, с другой стороны, да. ХӀара вай нах га а гуш, вай наха кху хилла. И га а гуш, но в то же время цхьа такъия еш, короче, цхьа наиб беш дац кху вай, хӀун ю яра. ШариӀатчикаш бац, царна такъия еш, наиб беш. Аса-м бохург, царна такъия еш, наиб беш, шорта демократия яло гӀерташ вуй те в действительности. И Алла ма хета суна нагахь. Наоборот, с точностью, да, наоборот. Емцо я демократия, шариат цхьа хӀума йолуш, да. Просто он хочет показать миру, что мы, да, весь чеченский, не весь, а большинство чеченского народа хочет жить по варварским законам 7 века. Всё, цель одна. И русский вот нарратив, чтобы вот вбить кол, чтобы паччахь дӀадохуш вообще лартӀа бац, хьай паччахь кхойкху бохуш, эрна хан яц, юшуш, акхой хила дӀайолла нохчий аьлла. И мнение чу кхоьлличарна аьлла. Да, да, и гӀазкхий такие сидят, наверное, да, вот такие, цхьа шай на своих креслах кожаных, такие ца хуьлу, цхьа куьлуг скрестить, кварталист беш, короче. Вот видите, Запад, сколько раз мы вас предупреждали, хӀара шу шуна нохчий, короче. Вот такие они, бохуш, да, вот смотрите, бохуш. Даже оццул демократ Закаев хьийзош ву цара къиза, шариӀат дешен, бохуш. Вот мы были правы, бохуш, ца хуьлу царна. Закаевга дуьйцучу беш уьзза ма бу, аса ма бу цуьнга дуьйцучу беш, шегара дуьйцуш цхьа хӀума дац. Зачем Закаеву шарикат, всё уже там, конец жизни, дети устроены по кайфу, в английском королевстве живут. Он цига шарикат вач, Закаев бераш ца гӀур ду ма чо. Со хӀун дийр ду гӀай хьуна, Маршо? Со хӀун дийр ду гӀай хьуна? Цигахь юха цхьа пал бина, яха-яхана дац. Цигахь шариӀат хӀотто бохуш, и палла а бина, юха потом едан цигахь мосто ша дика шайн де докъе дахийтина. Едан юха хьаяьхна кхуза ваххур ю-кх. Ваххур аьлли, авария. Авария. Шамил боса дӀабаьккхинчу кхидӀа ма лийвари. Ай, просто, да, аса-м боху, цигахь цхьа пал бина, схьайодур йолуш ю-кх и хӀума. И дер ду-кх цо. Цкъа раз, бусалбачун мегаш ма ду. Цкъа раз, хӀун ю, один раз Масхадово хьан волу, цӀа волу бохушехь, кхуза хиъна Ӏин йолу хӀума, борж йоцу хӀуманан доверять муха ду вообще шу? Как вы так можете? Шу вообще, шу дагахь хӀун ду, да мукъана? И хӀун ду вообще, ма тамашийна хӀума ду? Цкъа едан йолу хӀуманна фу дешам хир бу? Вообще, собар де, бусалба нахана 70 оправданий ван еза. Да, да, да. Цхьа зуда яц, и цунна цхьа сурт хӀоьттича цига хьо сразу саш собар де, цхьа хьо вовшашна виъ свидетель ван боху веза. Это он атта. Хьажа, Маршо, Маршо, цига ситуация муха ю, хьажа хӀинца, масалан, бац, хӀинца вай накъостий ду. Хьо цхьанхьа, хьуна цхьа толпа тӀе а кхетта, хьуна хӀума етташ бу, со ву, вай цхьаьна догӀуш ду вай урамехула. Хьо вахьа а велла, хьуна тӀе хӀума етташ толпа ю, а я там убегаю, дӀавиди со. А кхана Ӏуьйранна юха вогӀу со, дац, юха а веана, короче, хьоьца накъосталла лело гӀерта со. Ахь хӀун эр дара соьга? Вот что бы ты мне сказал? Ради Аллаха, я простил тебя, ахи, хьан дагахь дерг Аллахьан бен ца хаьара, хьо цхьана дикан, что всё равно 70, 69 и снова, да? Ибрахим, и хьо вери, и актёр? Пропустить там ца дира те со ма. Иш ма яц, Аллахьан дош духийна хьуна. 69 кхин оправдание йисар яра. Аллахьан дика хаьа хьан дагахь хилларг. Но ша ара вацара, имам Шамил, имам Шамуэл вацара, цо муха дира нохчийн къам хӀаллакдайтина. Не считаю жечь нужным жечь в огне детей и женщин Гуниб, машаллах. Святой семьяш ма хилли цигахь, еза семьяш, 30 семья йи Гунибе, реза хилла нохчашна хьо, дин а улуш, юрташ ягаш. Аш ша тӀехь бай а бойуш, ша дикаьттина реза боцуш, это и мегаш дара. А хӀокху, видите ли, иштта кхо дӀавахча, Тумиш Луганский яц ву. Иштта, что вы скажете насчёт имама Шамиля? Он предатель или нет, аш пита. Да предатель, мижа наложница ю, предатель дош-м цунна почёт ю. Это наложница, царская наложница, подрусская шнырь, это, которая изначально работала на царскую русню, которая ещё шастала до этого в этих султанат, и цига вон, там хотел там, короче, подлечь, как и все усюду всегда делали. Да, Маршо, да, это классический троянский конь, кхетий хьо? Не, дале, дале, тумсо, субха. Мы мусульмане, бох, мусульмане ма ер, мусульмане, ну, хӀун ала деза. Мы должны, у меня один оправдание, как Аллах завещал, короче, валлаху алам, мы делаем за него дуа, бох. Это дуа деш юар. БидӀа йолу суьйличун доӀа деш, Аллахе гуьйхуш, нохчийн къам вой, 60-70% хӀаллакдайтина, петух яц, и юьйхуш ю кхара петух. Да шух петушняца аьлла, хӀун эр ду шух? Брат, воистину национал-предатели, чурки, братья. Братья. ГӀазкхаша хьалха шаьш и перепись еш дара боху со. 1864 или 62 год яхь Нохчийчохь перепись йина хилларг цара. Ну, эс перепись тӀехь яздинера 98 тысяч вара аьлла перепись йина шайн, 98 тысяч висина хилла вай. Ах, из них где-то 20-25 тысяч уехали. Турция, Сирия, цӀа а ван, Турецкая империя хилла в то время, Сирия мел составе, Ирак в составе Турецкой империи хилла. И вот 20-25 тысяч уехали туда. Получается, где-то 70 тысяч нохчий висина хилла вай. И вот, дуцик, и 70 тысяч населения, и Нохчийчоь яссийла хилла. И эти земли начали заселять дагестанцы. Дагестанцами, русскими и, соответственно, казаки заселить дина ду. Опустевшие эти все земли начали заселять русские. Из глубинки России хьабалош их, соответственно, для этого и крепостничество отменить дина хилла, чтобы заселять земли Ставропольского, Краснодарского края, там, Нохчийчоь, отменить, крепость отменить ца йича, и нах ахьа хьовсабойла ма яций кхуза, хӀунда аьлча они были частная собственность у крепостников. И эцер гӀазкхий бала бош шина отменить дина яц. Их отменили в виде, что хӀара землеш дуй, Казахстан йолу меттеш заселить яй, и крепостничество отменить ца йича, иш бойла ца хилла. Цундела Кавказ заселить де отменить дина, гӀазкхий бала хилла, там, Александр Второй, там, такой, такой бохуш яц, нет. Вынуждены были отменить крепостничество, чтобы заселить эти земли. Цундела хӀунда аьлча Краснодарский край жили кто? Черкесы, натухайцы, абадзехи, шапсуги, убыхи. А кто сегодня знает про эти народы? Вот царах лаьцна цигахь яздина, когда кончилась Кавказская война в 1864 году, яздина, у этих народов, из них, из нескольких миллионов осталось 600 тысяч, бах цигахь. ГӀазкхичо ша дуьйцуш ду, даже передача по каналу «Культура». ТӀаккха 600 тысяч виснера бах цо. Из них 500 тысяч уехали в Турцию, цӀа вархьа. Представьте, из нескольких миллионов осталось из где-то цхьа 2 миллион иштта примерно виццара. Осталось 600 тысяч. Из этих 600 тысяч уехали в Турцию, цӀа вар дӀабахнаш, и осталось 100 тысяч бах. Представьте, и ойла еш. И нах заселить бан крепостничество отменить ца йича, и адам хьа цига тоттийла яц. Кхетий шу? И крепость цундела, и чтоб заселить эти земли, цундела гӀазкхий латташ ду уьш. Вот хьо цхьа хӀумаш тӀехь кхиа волавелча, ты начинаешь думать по-другому. ГӀазкхашна ца хаьа шайна хӀунда дина. Иштта хӀара кавказский землеш освоить, заселить бар вай дай, цундела вай где-то, ас бах, 70 тысяч бен висна ца хилла нохчий. Дукха вай цига калекаш хилла уже, меженаш йоцуш, дуйиш, цумаш дош. И вот эти земли начали заселять русскими, дагестанцами. Вот и тахана шаьш нохчий бу бохуш, и суьйли буй тахана вайн, хьехамаш беш, нохчий вац, главное, бусулба ца хилча, нохчий лоруш вац цара, бусулба хила веза бохуш. Вот и нах, ойла е, ес цхьаьшта. Ойла е, шуш муьлш, и дуьйцуш берш муьлш бу те? Аьлла бах иза, и дуьйцуш берш шаьш нохчий буй те? Эцхе нохчий эццал дукха хӀумма ца хилалаш, тахана ма дукха бу аккха. И чу баьхкина болу суьйли бац, иза маларе цхьа суьйли эцчу каналаш гира-кх суна, иза хьалха елира-кх, и цхьа суьйличо бах-кх, вот в 44-м году иштта многие дагестанцы заселили вот чеченские земли, там пустующие земли, иштта. Юха бах цо. Ну, к сожалению, когда чеченцы вернулись, многие дагестанцы не вернулись в свои селения. Ах, цо бах, и суьйли вай чохь бисина бу уьш. Они после имама Шамиля нас заселили. И в 1944 году ещё раз вторая волна заселили наши земли. И они не вернулись обратно. И нах бу вайн чохь болуш, уьш опасный нах бу. Уьш даиман они будут бить в спину чеченцам. Всегда будут. Нохчий ду олу цара бусулба, но шаьш нохчий ду, всё равно ца алало цаьрга. ХӀунда шаьш муьлш ду хаьа. Цхьа аккуратно иштта олу цара бусулба нохчий ду. Но шаьш доций ма хаьий царна, шаьш суьйли дуй хаьа. Вот они будут всё время бить в спину, они и сегодня бьют в спину чеченцам. Нохчалла хьахийча, хайча мегаш бац уьш. Вот ойла еш, уьш муьлш бу. А духовенство — это все они. ХӀунда аьлча Дагестанехь и хьалха йолуш и дин цига хилла, нохчий эцхен дин хилла дац, хьуьжарш эцхен хилла яц Дагестан царна. Вот и молланаш, маьллаш эца Ӏедало паддира, уьш ю вайна тӀехӀиттийна. Цара вай нохчий къам чу са да дуьтур дац. Цундела шен нохчий ца веза, нохчий маьршо ца еза, бусулба бохуш, знаете, и нохчий вац шуна. Цуьнан кхетам нохчий бац, цо мотт бийца. Нохчий кхетам бо, шен къам дезаш волу стаг, истори еш стаг дуьйцур дац. Шен дайша кафирш бохуш, бар бохуш волу стаг нохчий вац шуна, и суьйли ву шуна. Цу юкъехь нохчий хир бу, нохчичо шен дайша кафирш бар бохур дац. ХӀунда аьлча чу веана волу суьйличо нохчий дайша кафирш бар аьтта эр ду. ХӀунда аьлча цуьнан дайш бац, хӀара махка цуьнан бац. Они там пару поколений назад заселились на чужие земли, дуй? Вот и дуй. А вай хӀара цхьа вай маьрша долий, вай цецдуьйлур долуш дукха хӀумаш хуур ду вайна. Дала мукъалахь. И хийцамех кхоьруш бу и нах. Вайн закаевский ислам, кадыровский ислам, цхьатера цхьа нах бу шуна уьш. Нохчий къоман и Кадыров, Закаев цхьатера ислам бахий, всё. Цхьаъ ду-кх и, соьга хаьттича. И чкъа хьан чу веанча, ас юха, хьан веана шуна аьлча, цхьа рассел эр ихкхий со кху чуьра. И цхьа йоккха, цхьа мезлишал шура консилиум, цхьа юьйти моьцун церин хьалатин. ХӀинца хӀун дан деза вай, хӀинца хӀун ала деза вай, вай хӀинца конкретно лаьцна шуна бохуш. Чо цхьа кечам беш буй те, генти? Бела, 70 оправданий лаха езар ю вай цхьа. Иншаллах. ИбрахӀим, просто хьо чохь цхьа опасная тема юьйцуш, ламаз карара иккхар дон цхьа вовсалла бежа ламаз денца. Ламаз керахь ца соцуш вуй? Ма хьанна хаьа, шен-шен хӀумаш ма оправдание ю-кх иза. Со тена валеш ваха, неужели хӀинцалц и видео юьйцу хаьаш? Вай намекнуть ма динера цунна масуьттаз. ХӀинцалц юьйцу хаьаш Ӏаш хилла те и накъост? Иза ламо вай дебилаш мотт Ӏаш бариш хета, цхьа а хӀума, шайна просто вай дебилаш яра иза, царна хӀума, хӀун хаьа моьттучун кхара бохуш, ша ездит деш, хьан баьхьина цец а лоруш. ХӀора ша еш цхьаьна хиъна, хета, хӀора ша еш цхьаьна дӀагойтуш ду вай, хӀорш нах йоций дӀагойтуш ду-кх вай, хӀорш нохчийн къоман дика хилар аьлла, арабевлла боций дӀагойтуш ду вай, хӀорш ша еш заодно и. Суннит вуй, хӀара салафит, са ахьлу сунна вал джамаӀа, нах ма яц шу кхетий цхьа а. Иза къоман гӀуллакх ца дича, хӀу юьйцу аша нах йоцу хӀума, шинца шуьга бохур ду-кх и Дала мукъалахь. Хьан хоьттуш долу сурт чекх-м латийна церан 100%. Паника яц, хьан гуш ю уже. Церан состояние ас описать йо тхо, шайхул ислам со. Кхин ца хилчи, цхьана 10 шарахь нохчийн къам и маьждигаш шу ма ца бохуш, молланаш, оланаш тӀе Ӏаддаьш, 10 шарахь маьрша дуьту и нохчийн къам. 10 шо даьлча, юхане эца дин чу лахкалур бац цара и нохчий. Шу бан луур дац. Нохчий деша а буьйлалахь, белхаш бан а буьйла, динан тӀе дӀаса а буьйлалахь, образование получать тумеш. 10 шо даьлча, эца дин чу цаьрга уьш лахкалур бац. Тахана цундела и маьждигаш шумаш къам мет ца да, и дин чуьра ара ца бовлийта дин ду маьждигаш, хьуьжарш мел ду, тӀе таьӀа къахьоьгуш ду вайн тӀехь. А действительно, хӀокху чохь беш болу болх чӀогӀа болх бу. Царна йоккха удар ю. ХӀунда аьлча и маьждигаш деш, и мел беш цара еш йолу расходаш, кхай шоккхахь еш расход тума а йоцуш, цара мел долу хьоьгуш, вообще намного, намного меньшими расходами цара деш дерг дохош ду. А цара эца мел къахьегна, и маьждигаш деш, и мел хӀумаш еш, и штат содержать деш, мел ахча дойуш болу баа иза. И просто цхьа нийсо бакъо юьйцуш ду, и хӀумаш дуьйцуш, йохош ю. Ахчанаш дац кхуза, цхьа хӀумаш ян езаш яц, хӀума дац, просто интернет ю, телефон болу. Вот иштта и ладогӀа лууш берш кхетош ду, иштта дохош ду церан хӀума. Ветеран, хӀорш вовше телефон тоьхча, иштта хӀун дан деза, муха дан деза, со вот ва хӀокху цӀе ду, хӀара а гучудаьлла кхаъ бохуш, вовше телефон шаьча кхара, вовше ответ муха ло хьажалан. Со шайх вац. Суна хуучуьра дӀадаьлла хӀинца. Метта вай воккха молла волчу гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Иштта Ӏаш бу кхуш, вовше телефон, оха хӀун дан деза, шайх вац бохуш, иштта Ӏаш. Собар тайпа, собар делац, ламазан дӀахӀуьтту цӀа, хьо варна Дала мукъалахь, Аллахе дехьа, Аллаха хьуна орца валийта, Аллахе кхайкха а кхайкхина, хӀинца Аллах тӀехӀоьттича мукъана чекхйолахь, собар де, молла кхайкхийта. Дела, иза кино хилар. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله. Степ бай степ, къамат де, кӀентий, молланаш тадайша, степ бай степ, специально жамаӀатца ламаз дина. Степ бай степ, Аллахе кхокхун орца вала аьлла, цхьа хаза цӀена хӀумаш доккхуш веана хуьлуьйтуш, вай къоман пайдехь. Аллахо гӀо дойла кхунна. Аллахе маликаш дахкийтина, вай Ӏехо вариант лойла кхунна. Степ бай степ, къамат де. أقامت الصلاة، أقامت الصلاة, цхьа движение хуьлу хьуна, диццам ца делла, тӀаьхьара жамаӀат ламаз маца дина степ бай степ. Микрофон тӀе ца тахуш, дина цо уже, къамат. Давай, хӀинца, хьадийца степ бай степ. ХӀун дара кху чохь вечу дерг? И кино. ХӀун дийца боху, Ибрахим? А? ХӀун дийца боху, Ибрахим? Хьала непонятно. В курсе кху чохь вечу бу и кино художественное ю или документальное? ХӀун кино? Оцу Инал Шарипов. Юха салам маршалла лур дара ас на всякий случай. Амма вай тӀаккха хӀун кино бе? Аса на всякий случай салам иштта луш безаш просто, на всякий. Так. Ассаламу алейкум. На всякий случай, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вассалату салат. Сабар де, сабар де, салам, Аллаха салам, шу са сабар де, навас. Шу су деш да душу Аллаха. Сабар де, сабар де, чех ма ве, сабар де, вай дистал деш. Аллаха салам ло шу цар, веш, Хьаьта ахьа ма шо, хьай салам шу лур ду а, уже дайс къеш хьайна. Дех дег лур ду а полный. Шай йолу салат, винегрет, шай юкъе тух. Юра, как раз в тему, как, иногда, когда сюда захожу, Машу, это самый лучший антирекламщик, вообще. Агрессивный атеист. Агрессивный. Как он работу делает, никто не сможет, ни Закаевцев, ни Иншалла Рахман, ас шу бусалба дин тӀелоцур ду, иншалла. В кавычках, друзей и так далее. Я Ламан, тхо хаттар ди, юха. ХӀа, и кинох лаьцна, step by step, и хьуна цхьа иштта актёрский, цхьа иштта юкъавайта, хотя бы эпизодах хила, второстепенных хила, цхьа роль предложить йинийрий те? Шуна хезаш вуй иза? Вац, вац, микрофон леттера цунна, хезаш вацар. Ма эцна цуьнга, юха хьан телефон. Ну, всё, начинается это, отключение. Step by step, оцара жинаш меттах довлий, хьаетта цунна цара телефон. Да, да, ага. Методички баре, аллейла. Ма дика хир дара, если мне кто-то методички писал бы и меня бы консультировал бы, это очень было бы неплохо. Так, аллейла. Эла, цхьа гӀо дан мега дара хьуна цара, хьуна оцул даш, хьан вохуш воху. Step by step, кху чохь ши хаттар дара, один вопрос. Этот фильм, он про Ахмат-Хаджи, который Инал хотел снимать, он художественный или документальный? И второй вопрос, вот, от Лалманхо чисто. Он говорит, спрашивает у тебя, тебе там какую-то роль вообще предлагали, светило вообще такое? Инал Шерипов, видишь, который был директором чеченского Хезаш вац, хезаш вац, а Инал Шерипов ма аьлла дӀаваьлла хьо связи. Амаз нийса ца яц, цундела связь дӀаюкъу. Иза Аллахе хӀума аш шайна тӀедиллинарг хӀой хаза ламаз а яц, хаза бисмал аьлла. Аллахе деха а деха, хӀара кефираш, нохчий муртадаш, мунафикаш, атеисташ, агрессивный, Ӏехо, гӀо дан дахкийтахьа суна, молитва. Хезаш вуй со, вац? ХӀинца, хӀинца хезаш ву. Ответ сразу, Олаф, пока не отключилось его. Да, такой проект был, такая, вот Инал Шерипов возглавлял чеченскую киностудию открытую, и какой-то были проекты, помимо этого ещё другие там проекты были, но не предлагал ли мне никто роль. Валя, успел. Давай я тебе иштта гӀо деш санна, цхьа такой вопрос дам, в котором половина ответа. Как бы в поддержку иштта. Цу хенахь динах кхеташ вацар вай, Инал. Так, моё мнение личное, ты хочешь услышать, дуй? Просто моё мнение. Да, личное, персональное. Алло, хезаш вуй со? Со хезаш вуй хӀинца? Хезаш ву, хезаш ву. Ты моё личное мнение хочешь услышать, ва? Моё личное, как бы, суждение, мнение. Дуй? Не личное мнение, ты просто в курсе, что там происходило. А, так, собур дела. А, собур дела. А зачем, кстати, да, вот эти личные мнения? А, ты же тоже был когда-то сторонником самых ваших ярых врагов и врагов чеченского народа, закаевцев. Какое у тебя, вот, я думаю, примерно одинаковые были и у тебя, наверное, и у Инала Хадица. Вот это будет конкретный пример, а не как чьё-то мнение субъективное. Ну, ты можешь у меня тоже вопросы задавать. Почему? Ну вот, я думаю, то же самое примерно, если я кому-то была. На этот вопрос, как ты говорил, может, хотел мне помочь. Вот. Если я кому-то фильм делать хотел или что-то, что вопрос задавать, чем я занимался. Сейчас работу какую-то ты вёл, сейчас рассказывал сколько раз. Можно момент, Сихмало. Ахьа Закаев вай Кадыровар сравнить беш, цхьана полки тӀе вуьлуш ву хьа, ши и ву, иштта нийса кхетий цунах. Его передергивание и эти вещи я понимаю, это уже привычка пошла. Ага, ваш враг самый главный, сколько вы посвящаете времени? Закаев, Цабараш, самые враги ваши и так далее. Мы же говорим, что он как Кадыров перешёл к или нет? Если вы признаете, что Закаев — это абсолютно не ваши враги, это совсем другое. Так можно ещё поговорить. Тоже, чтобы если передергивать, я тоже начну передергивать. Нет, передергивать деш дац вай, дуьйцург. Ахь хӀинца хьадуьйцуш долу суртехь, и Закаев, и Кадыров хӀинца цхьана уровнехь хуьлуьйтуш нисдеш ду-кх, дуй ахь дуьйцург, нийса кхетий со? Со вац, как раз таки, если юха моё мнение хотите услышать, вот тот, кто своё мнение сейчас там, ну, рассказывает регулярно, и очень обидное у него, очень обидное на ислам, на мусульман, вот это впечатление. Сума это, на мой взгляд, это именно из-за кадыровцев, вот то, что или кто-то жил во времена это уже кадыровцев, или слышал вот то, что кадыровцы делают. И вот для тех, кто Кадыров представляет, или кадыровская власть является реальными мусульманами и реальными представителями ислама, для тех, если, и это равносильно и для них, они, как мусульмане, и нохчи реальные свободные мусульмане, если для этих людей равносильно, то я мало чем помогу. Его нужно понимать, кто хочет понять, нужно разницу понимать. Пока эту разницу не поймёт, это будет проблема продолжаться. Все вот эти, все, да. ХӀинца иза цхьана агӀор бу бохуш, тӀе нислуш ду ахь дуьйцург, дуй, бусулба буй, баций, и дац хьоьга дуьйцург, до цхьа явно, короче, тӀом чу ма гӀоьртина яна, шен мостагӀан агӀор дехьаваьлла волу Кадыров я, тӀаккха всё-таки ша за свободу леташ ву бохуш волу Закаев, короче, да, ахь уьш шиъ цхьана агӀор дехьавоккхуш карадо суна хӀара ахь дуьйцу хабар тӀаккха. Вац ответ, хазна, если ответ мой получить хочешь. Вац, вац. А для вас, мне вот сразу вопрос ответный. А для вас это равносильные или они там, или даже иштта боху, хьо чохь дуьйцуш дерг, Закаевс лелош долу хӀумаш гӀазкхашна пайдехь карадо тхуна, цхьацца долу хӀумаш бохуш дуьйцуш ду тхо, оха ца боху, Закаев гӀазкхашна агӀор дехьа а ваьлла, короче, гӀазкхашна болх беш ву оха чохь дуьйцуш дац. Ну, цо лелош долу хӀумаш дуй, если так дальше пойдёт, и гӀазкхашна пайдехь нислур ду бохуш дуьйцуш ду, эй, самдовлийша бохуш. А конкретный хӀу пример, конкретный хӀу пример ю, хьо ахь цӀа йина йолу уравнение, короче, а конечный результат, хьуна нийса карийна ца хилча, зачем это уравнение опять начинать? Хир ю, вот и ду-кх иза. Вай цӀа иза тӀехула чекхдовла а девлла, иза гӀазкхаша дуьне мел ду вай бехдина, вай вешан шариӀат цӀийний, вай вешан надан, воцунах, доккхус йина йолу спецопераци, Ичкери гӀуш яккхар, кхидерг, важдерг. И ю-кх хьан конечный результат того уравнения, которое вы начали в 96-м году. ТӀаккха иза юха уравнение жамаӀат, Да, да, и ду-кх и дешнаш тӀе ца нислуш Ӏар со, и, короче, да, и шайга 96-й год, я аш начинать, дӀайолийна йолу уравнение юй, математический, ду-кх, да, да, да. Цуьнан результат, короче, до, веса Багдадин байӀат дина дӀадирзина ду-кх. Кхин ву хила деза, юха дӀадуьллу вай и я. Результат, юха, это твоё мнение, если юха, или ваше мнение. Возможно, ваше такое мнение, так? У меня не мнение, а конкретный, то, что объявленные, конкретные установленные цели, которые достигает и пытается достичь. Юха, Низам 2020. 10 раз уже здесь говорилось, 10 тысяч раз. И показывалось, и говорилось. Низам 2002? освободить то, что Закаев говорил, объявлял своими словами. Не кто-то где-то в интернете, не какие-то арабы, не какие-то террористы, которые вы приводите, а то, что Закаев конкретно в видео вы сами здесь показывали, и на видео сам своими словами говорил. Деоккупация и провести с помощью поддержки своих этих, ну, с помощью поддержки выборы, Кефиров. Провести выборы. Кефиров, деоккупации провести Кефиров, выборы. Шу реза дац, насколько я понял, это вы не согласны с такими целями. И жду почему-то. Хьажа, и вы сейчас ушли вот туда, и вот этот фильм, опять-таки, если повторяться, он документальный или художественный? Фильм, которого не существует. Ага. Да, фильм, который, включить тебя, ты хочешь посмотреть вот это вот интервью? Видео, я успел увидеть как раз, когда заходил, сразу аж халатина как-то, случайно, наверное, это получилось. Да, был такой момент, да, такая вещь, да, есть, да, возглавлял. Юха повторять то, что я, значит, я... Ну, я вот у тебя спросил, да, это цу хенахь динах кхетаза вара иза или динах уже кхетта вара? Тебе, Юга, такой же вопрос я задаю, действия конкретно. Я за других людей не хочу, а ты за себя можешь ответить, Ибраим? Вот. Я не хочу за других и не буду за других людей отвечать. Ну, говори, что... Ну, я говорю, то, что факты были, я подтвердил. Ты за себя, какое у тебя было сначала одно мнение, потом другое, примерно. Иштта дарий у тебя? Насчет чего? Насчет того, что, блин, насчет того, что ты работал и соратником был самых главных сейчас, оказывается, ваших врагов. Как это вот так? Самых главных врагов у нас, кроме русни, вообще-то нету, но вот эти вот, которые исполняющие обязанности их в нашей среде, да, они тоже сопоставимы. Ну, с этой русней. Вот такие красивые, да, правильные слова очень бывают, да. Но на деле почему-то 90% времени не на русских тратится время и оскорбления, и все предъявы, а именно на правительство и председателя правительства. Какое? Откуда? Какое на ту цель, которая была поставлена. Правительство, правительство и наоборот, я гӀиртина, и правительство ю, правительство ю бохуш, массо а наха дуьйцу правительство, председатель кабинета министров, премьер-министр бохуш, массанхьа и дуьйцуш ма дара, наоборот, и хилийта гӀерташ правительство. Ну, хила ма ца хилара и цунах. Правительство объявило, что оно на позициях вот этих жамаатов, низам и так далее. Цундела правительство, как бы это не, ну, некорректно говорить об этом как о правительстве, об этом движении, в котором... Ну, будулаки кто придумали очень, будулаки, да, это вообще, вот, и я тебе запрещать не могу. Хочешь, как говори, как хочешь. Ну, я у тебя просто почему спросил, хьо гергара стаг а хилча, цу хенахь, наоборот, хьуна как бы нормально иза хеза, половина ответа долуш в вопросе. Цу хенахь динах кхеташ вара и ваца, потому что шавег оцу дин тӀехь реабилитироваться дина ву. И Гериханов Ихван, и Кутаев, и Инал, я уверен, тоже как бы сейчас защитником ислама стал. И Кадыров вара в первую очередь, Ахмад вара, да. Ему в первую очередь. Да, да, шавег религиозно, и карт использовать деш ву. Всё, через всё мы прошли, народ наш, да. Нийса бу, он тоже религиозную карту использовать деш. Иштта цигахь и хӀумаш лелийра цо. Оцу чохь. Ца гина, мы строим исламское государство. Муфта сидит, муфта, которая никакое отношение по закону не имела к государству, но благодаря Идигову, Яндарбиеву, Закаеву, короче, их вот этим всяким потугам в пользу вот этих исламистских настроений, Вот этого человека сделали чиновником, то есть как бы отвечающим там за государственный институт какой-то. И он поэтому сел и иностранным журналистам даёт интервью, говорит: «Мы строим исламское государство, наша конституция — это Коран». Понимаешь? У тебя вот тоже чтобы конституция Коран? Конкретно подтвердить свои слова, что мы строим исламское государство, журналистам он заявил, вот эти, точно, вот эти свои слова ты как-то можешь подтвердить, Югар? Ну, сейчас тебе Машу может включить, если у него, ну, если у него под рукой. Ты сам прекрасно знаешь, что такого не было, Ибраим. Его сейчас лицемерие. Сейчас тебя включат. Сейчас тебя включат. Если у Маши не... Мы строим исламское государство. Журналисту конкретно рассказывал, боху, исламское. Наша конституция — это Коран. У тебя тоже конституция Коран, Step by Step? Ну, моего государства, да. Так, худый чё так? А чё ты так, чё не подтверждаешь сразу? Значит, нормально, значит, Коран, фильм можно про Ахмат-Хаджи делать? Мне интересно, ну, его фильм, да, наверное, возможно, его, опять же, ты за свои слова, если с трудом ты можешь отвечать, и простите, чтобы я ещё за чужие что-то говорил. Когда здесь прозвучала поддержка ИГИЛу конкретно, не какому-то воображаемому, не какому-то, вот, то, что вы приписываете, а конкретно официальный ИГИЛу поддержка была, и молодцы. ДӀа ма гӀола, собар де, собар де, собар де, дӀа ма гӀола, иза хьуна дӀагойтар ю хьуна. Хьуна иза дӀагойтар ю хьуна. Полностью всё тебе можно показать. Просто, да, цхьана секундан оцуьнга дӀахӀоттийта, просто посмотри, потом другую тоже пока посмотришь, потом сделаешь уже комментарий. Дика ду, хорошо. Хьажа, хӀара Закаев хӀу къуьйсуш ца. Трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наши Закаев, вори. Серьёзно? Эзга, шу, Закаев хӀу я шу? Ахмат Хаджиев. Сан Закаевс яшик из яц шу, хӀу разный ю шун шариат шуьга. Разный сорт ю шариат, ви? Ну, Коранов 37 штук, друг. 37 штук, собар де, собар де, мы понимаем. Собар де, и ма дийца, и ма дийца, собар де, Коран ша дийца. Коран мы с братом с Австрии, с Турции привезём, бохуш, это по его части. И я не пойму, ты хоть, ты говорил о Ахмаде Закаеве, что он типа исламское государство, твой ЛЦ. Ты говорил, что Закаев рассказывал журналистам, что мы строим исламское государство. Я у тебя попросил, ты сможешь эти свои слова подтвердить? Подожди, вот, смогу, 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 смогу. Я вообще-то говорил, что Ахмад Хаджи давал, которого сделали чиновником, которого вот как раз, как раз то, о чём я говорил, что путаете, собар де, я тут, собар де, я тут чётко объяснял, что с подачи Яндарбиевых, с подачи Идиговых, из-за вот этих подтасовок из муфты сделали чиновника. И муфта сел и говорит, что мы строим исламское государство, наша конституция — это Коран. А насчёт Закаева, если ты не знаешь, опять-таки, что он говорит, юх-юх, юх-юх, мне приходится тебе это напоминать, я тебе сейчас зачитаю Низам. Только никуда не отходи. Вот Низам 2002 года. Разница между двумя вещами перебивать. Вот почему, перебивать, Ибраим, ну, лицемерие, почему здесь для нормальных Низам 2002. Низам 2002. Низам 2002, основной закон ЧРИ, Конституция была принята в 92 году. В ней первой статьей было провозглашено, что Чеченская Республика — суверенное, независимое, демократическое, правовое государство, созданное в результате самоопределения чеченского народа. В дальнейшем, по мере развития нашего самосознания, становилось необходимым приведение основного закона. Но это вот, это весь джамаат, он рассказывает потом, как они шли к этому, И сейчас минут 5 мне придётся читать. И в конце заканчивается вот здесь. За полтора месяца работы Большого Маджлисуль Шура, Конституционного собрания, вот в 2002 году, который Закаев принимает, был внесён ряд изменений, дополнений в Конституцию ЧРИ. И теперь статья 1 Конституции ЧРИ гласит: Чеченская Республика Ичкерия — суверенное, независимое, исламское, правовое государство, созданное в результате самоопределения чеченского народа. Источником всех принимаемых решений является Коран и Сунна. Тем самым мы вышли к логическому завершению правовых реформ, начатых ещё Джохаром Дудаевым. Ну, они как бы на него это перекинули. Да, тут же тебе чётко говорится: Чеченская Республика Ичкерия — суверенное, независимое исламское правовое государство. Вот любой, кто хочет познакомиться с вашей концепцией так называемого джамаата правительства, он зайдёт на Чечен Пресс, почитает, и ты не должен никому ничего говорить, ничего. Твоя концепция вот здесь расписана полностью. И тут у вас то же самое, не только то, что Ахмат-Хаджи там сказал одному журналисту, а тут 1000 журналистов могут перейти на ваш официальный джамаатовский сайт Чечен Пресс и прочитать, что у вас в первой статье написано чётко, что вы исламское государство. Тебе непонятно ещё это? Ты это кому сейчас рассказывал? Его понятно, Ибраим, да. Я понял, что у тебя, да, цель есть. Ты, понятно, даже мой ответ ты примерно можешь представлять, потому что уже 10 раз ты мне это задавал вопрос. Да, это есть такое, имеет место быть. Так-то. Ну, когда ты это говоришь, я где-то, если говорил, я не отрицаю, может быть, он говорил это. Ты говоришь, что я понимаю, ты говоришь, что я что-то сказал, не согласны с этим. Мне интересно, а почему вот была очень одобрительная оценка ИГИЛа? Вот то, что ИГИЛ вот, вот, и потом уже всё делает другое. Сейчас тебе покажем, сейчас тебе покажем. Маршо, халда ца халатир, Сетлинский вац. Цо, Белокиевец къамел деш, разъяснить деш, так, Сетлинский и Белокиев. Собур де, я тебе объясняю, ты, может, не в курсе. Он разъясняет полностью концепцию Закаева. На тот период ему как раз Закаев дал паспорт Ичкерии, и он всем зрителям объясняет концепцию, короче, как вот это вот, ну, чтобы они против Закаева. Авторитет для вас, это человек, Собур де, он разъясняет всем. Закаев, паспорт, Цхьан минотан, цхьан минотан сацийш, он разъясняет на мове маршу, он разъясняет там Сетлинский, что вот этим всем ваххабитам, которые на Закаева гавкают, короче, гефируй, мефируй, он им чётко разъясняет: дебилы, Закаев никакой не кефир, вот он чем занимается, он хочет нам вот так и вот так вот принести свет всем. Цу хенахь как раз только паспорт хьаделла Сетлинский. И видео хьалате маршу хьуьга я ма ярыз. Азла ши йон цхьана тӀехьа полный концепция гучуйоккхуш ву ши тӀаьхьарий а, и жо 2 минот тӀе тхо ваши дӀаяьлча, дӀа ма яьлча. Муса ду, маршал ду, и массо. Теперь, то есть Эмират, он объявлен как бы международной террористической организацией, то есть и ИГИЛ его нет, но сама идея, чтобы был, она идея осталась. И люди, привержены этой идее, большинство вообще среди тех пассионариев и активных братьев на Кавказе, чтобы у нас был закон Аллаха на Кавказе, и чтобы мы деоккупировали свою территорию. Вот эти две идеи основные, они остались. Может быть, сама форма, система, она устарела в том плане, что, ну, и мы эту войну проиграли. Просто эту войну выиграть тоже было очень сложно. Враг очень сильный. И разногласия между собой тоже, наверное, помешали. Но сама идея сохранилась. И приверженцы этой идеи, что должен быть на нашей земле наш закон, наш язык, наша культура, наши традиции, и всё должно быть именно по исламу, эта идея, она преобладает, я думаю, 70-80% таких активных людей. Неактивных, соблюдающих, понимающих ислам, тоже, само собой разумеется, хотят жить по исламу. То есть, когда мы говорим идея, ну, именно Шеш яц цигахь, хӀун? Связь дика йолуш дац. В любом случае, понятно было, цо дуьйцуш дерг уже. Муьлха минотехь дуьйцу, Ибрахим? Концепция была, концепция была, с этим вначале. Идея была, идея была, короче, что момент. Теперь, то есть Эмират, он объявлен как бы международной террористической организацией, и ИГИЛ его нет, но сама идея, чтобы был, она идея осталась. И люди привержены этой идее, большинство вообще среди тех пассионариев и активных братьев на Кавказе, чтобы у нас был закон Аллаха на Кавказе, и чтобы мы деоккупировали свою территорию. Вот эти две идеи основные, они остались. Может быть, сама форма, система, она устарела в том плане, что, ну, и мы эту войну проиграли. Просто эту войну выиграть тоже было очень сложно. Враг очень сильный. И разногласия между собой тоже, наверное, помешали. Но сама идея сохранилась. И приверженцы этой идеи, что должен быть на нашей земле наш закон, наш язык, наша культура, наши традиции, и все должно быть именно по исламу, эта идея, она преобладает, я думаю, 70-80% таких активных людей. Неактивных, соблюдающих, понимающих ислам, тоже, само собой разумеется, хотят жить по исламу. То есть, когда мы говорим идея, ну, Эмирата сейчас нет, а ее нет, и ИГИЛа нет. Это не значит, что приверженцы этой идеи нет. Или эта идея, чтобы был закон Аллаха, и чтобы было единобожие, чтобы была деоккупация, и мы жили достойно на своей земле, они остались. И они должны нас правильно понимать. Суть, даже приверженцы этой идеи, или Эмирата, или Ичкерии 02, все их объединяет одна вещь. Это чтобы мы изгнали врага из нашей территории, оккупантов, и мы жили по законам Аллаха. Эти вещи, объединяющие вещи. И мы можем спокойно на Коране и Сунне объединиться. Альхамдулилля, мы все сунниты, ахлю сунна. Да, чуть-чуть с той стороны крайности есть, с этой стороны чуть жидкость есть, тоже жидкие есть. Но общая идея одна. Теперь вопрос, как ее реализовать, каким образом реализовать, под каким методом или какие услуги и методы использовать, чтобы мы смогли установить государство на Кавказе, построенное на Коране и Сунне. Теперь к твоему вопросу уже ближе подошли мы. Если уже есть договора, вот к этому вступление еще одно. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда сделал договор, Сульх аль-Худайби, Худайбийский договор, она была очень неприятная на условиях для мусульман. И да, вы знаете, что очень сильно возражали, Умар возражал и говорил: «Мы же на истине, они же на батыле, на лжи. Почему мы принимаем такие унизительные условия?» Это его слова. Суть самая, Аллах ниспослал после этого Суратуль Фатх, победу, суру, которую Аллах назвал победой. То есть это было отправной точкой к победе. В чем ее сокровенность, важность была, и почему посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, принял такие условия? Там было по факту признание государства исламского. То есть это на равных договора подписывали. Да. То же самое в Хасавюрте произошло. Когда они подписали договора, это было признание уже субъекта, признание государства. И это признание, и эта площадка, платформа, которую чеченцы получили, огромную кровь, которую пролив, получил очень много мучений, и живя в очень экономически сложных ситуациях, потерял почти каждая семья, каждый день потерял многих людей. Пусть Аллах помилует тех, кто из них умер на исламе. Мы теперь это обнулить, умножить на ноль, это, наверное, на самом деле неправильно и несправедливо. То есть эта площадка, если можно как политический проект использовать, почему нет? Суть в цели и суть в средствах, которые мы используем для достижения цели. Цель благородна, деоккупация нашего народа и установление закона Аллаха на этой земле, потому что Ичкерия 02 означает, конституция и законы будут основаны на Коране и Сунне. Значит, никаких проблем. Низам 2002 года. Вот, низам 2002 года. Если есть там нарушения, есть там недоработки, так, когда мы сядем за стол, их можно доработать. Если есть нарушения с точки зрения шариата, их можем исправить. А в международном сообществе, если это признает как площадка Ичкерия, а зачем ее стирать, зачем ее убирать? Это просто дайте нам точку опоры, и мы поднимем, как говорится, земной шар, но точку опоры это, который уже признан. Тут, как говорится, у наши полномочия, Вадим Вадимович, цель оправдывает средства. И хуьлу цунах. Точки запоры йийр ю оха шуна цунах, Саситленский, оха использовать шу йийр ю гниднаш. Ахь миллион къам хӀаллакьхила долу хӀума использовать йохкуш. Закаев, оха мудакан паспорт дала бакъо хьан еллера оха? Я хьо а муха дора паспорт? Маршо, со цхьа хӀума новкъа деана, суна ца аьлча ца Ӏало со. И вай чохь, Нохчийчохь «Свобода или смерть» аьлла лозунгаш йолуш белла болу эзарнашкахь кӀентий помиловать бо, Аллах, Аллах, я Дала гечдойла, хӀума ца элира цо. Эли, эли, уьш. Хьакхий херсий дац. ХӀара хӀу ши хӀу хьакхий дац, иза вахен. КхидӀа ладогӀал хӀинца, кхидӀа ладогӀа, кхидӀа дуьйцур ду, оршам шорта хӀокху хӀумаш дара кхерам дийца. Но здесь я должен отметить, что в закаевской структуре власти люди различного толка, различных взглядов. Люди, в основном они на общей позиции, они на исламе, они на шариате. Но они очень сильно боятся, это мое убежденное мнение, которое я нашел, что о них скажут другие. Хотите, я сейчас докажу вам? Бабарде шариат ду кхузахь дуьйцу, Перебивать ма ве, перебивать ца веш, дӀаладогӀа, доказать дийр ду. Ты послушай, что происходит. Хорошо. Но здесь я должен отметить, что в закаевской структуре власти люди различного толка, различных взглядов. Люди, в основном они на общей позиции, они на исламе, они на шариате. Но они очень сильно боятся, это мое убежденное мнение, к которому я пришел, что о них скажут другие, вот Запад что скажет. Они говорят, что Россия на нас навешала ярлыки террористов, что Россия во всем мире нас представила как террористов, и Запад это проглотил, и Запад ей поверил. И если, говорят они, мы будем говорить то же самое, употреблять слово «исламское государство», как это делал ИГИЛ и так далее, нас автоматически будут ассоциировать с этим, и любые наши попытки деоккупировать нашу территорию, либо заручиться поддержкой других стран, будут автоматически блокироваться, потому что нас будут считать радикалами и так далее. И поэтому они говорят, нужно нам разговаривать на их языке и употреблять слово «демократия», то есть то, что им понятно, те термины, которые им понятны. При этом мы, говорят они, стоим на Коране, на Сунне, 2002 год, Низам, где четко все прописано и так далее и тому подобное. Step by step, хьо вара цо вуьйцуш верг, бояться. Step by step, шух эш буьйцуш верг мила ву, цара буьйцуш бу я эш, мила ву гӀаз лоллуш верг шух, мила ву верг ву? Бакъ йолу течение муха ю? А всё, где ба, чтоб я спорил с ним, ба, его оправдывал и переспаривал. Не, не, шух гӀаз лоллуш верг мила ву? Они говорят, что вы с КИРом делаете. Так он объяснил, может быть, он как-то... Подожди, они говорят, что вы кефиром делаете, мол, наиб, там, демократия, царна кхечу термин шуьйцу. А ты нам здесь говоришь, что Закаев джамаату делает, наиб. Так кто из вас гӀаз лоллуш верг мила ву шу? Юра, повторяю, за других и за чего-то говорить я не буду и не собираюсь. А то, что есть, А, ты нам хочешь, как бы, ты это дерьмо нам хочешь подкинуть, а сам в стороне остаться, да? Как бы нам подкинуть это, да? Я ничего не знаю, я не знаю, я в стороне, я ничего не понимаю, за других не отвечаю. Покажу ваше лицемерие, Ибрахим. Степ, Степ, ина Желание доказать ваше лицемерие. Хотите? Я докажу сейчас. Вуй Сациталинский, хьабер цхьа хӀума алита, и Сациталинский вуй, шу премьер-министр вуй, цо барт ба хьалхавоккхуш, молла ву, Жамбулатаца, Турция йолу группировкица, хьалха а ваьккхина, лара а лоруш, паспорт а лелош, молла ву и. Отрицать ма де, никто, как, и, цхьа мила ву ца хууш стаг ма вац и шуна юкъахь. Кхетий? Эсем, хӀара кхаьрца вуй те, степ бай степ, хӀара нахьош чуьца вуй, хьажал, бусалба ваша вуй ша. Керла юха а йоьхна, масалан, бац тхуна, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шир делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина истори. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар шога волчу вара пеша тахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац хӀунда. То есть мы демократы. То есть мы демократы. Оцуьнца аша къуьйсуш дерг дан хӀун ду бахьа? Цуьнца вообще хӀун къуьйсу? Со тӀаьхьа ца кхуьйсу. Вот, правильно, правильное направление. Юха, Ибрагим, я сейчас, если моё мнение вам так интересно, во-первых, вопрос у меня был, почему вы меня заблокировали, если так моё мнение интересно, но почему я заблокирован? Тебя никто не блокирует. Вот тебе, ты когда говоришь, мы не знаем Сетлинского, вот видишь постановление здесь. Кабинет министров, да, полностью номер, статья, всё. Постановляю предоставить Шайхилаеву Али Ссылку потом, кто захочет, гражданство Чеченской Республики, подпись председатель Кабмина Джамаат Ахмед Закаев. Так, это же как бы, кто здесь, кто духу за, мы, короче, вот, врем здесь. Вот, правильное направление. Ты хочешь, чтобы я сейчас доказал, что вы лицемерно, вы лицемерите, говоря свою позицию и Доказать. Нейросеть, чума. Докажу я сейчас его, если хотите. Что вы сознательно говорите именно лицемерие и не верите в то, что вы делаете. Да, я доказать постараюсь. Юха, палец на кнопке держите, чтобы резко отключить, если что, в случае чего. Давай, давай. Давай, ваша, хвост будем держать пистолетом. Там, где я буду неправ, поправьте. Ваша позиция, ваше желание и ваше, как бы, ваше стремление, это чтобы из Конституции, и чтобы было, и ислам был убран, и чтобы было принято решение вообще религии, чтобы не включалась в государственное управление и не была она. Step by step. Религия, государство, ты где видел? Ты где видел государство, основанное на какой-то религии? Ибрахим, иштта дуй, дац? ХӀумма дӀаяккха ца боху, тӀетоха ца боху. ХӀумма дӀаяккха. А у нас ничего нету, просто незаконно хӀуманаш ма дийца, ваха а хиъна, уьш ма леладе, бах. Вай хӀун аьлла, низам дуй, по шариату дуй, ИГИЛ, Эмират дӀаяларах, вай дальше тухуш дуй, бохуш, уьш ма дийца, бах. Шайн лелош дуй шу, занимайтесь политикой, государством. Ваше мнение, и что, кто-то, вы собрались и говорите, что это незаконно. А законно говорят, что там, продолжая Конституцию и легитимность соблюдая. И что, но вы говорите, что это незаконно было принято и должно быть отвергнуто. И что я, да? Ну, дальше объясни, ага, дальше. Да, да, да. Хорошо, хорошо. А такое решение принимается на каком уровне? На уровне нескольких человек или на уровне народа? Народа. Кем должно быть принято это решение? Такое решение, чтобы был, какое основные было государство, кто должен принимать? Основополагающие статьи Конституции только посредством референдума можно изменить. Вот, вот. А сейчас как ты видишь, чтобы это было сделано? Как референдум сейчас вы видите, чтобы был организован, и все эти вам ненужные вещи, которые вы отвергаете, чтобы они были 92-го года. Как кроме деоккупации, после деоккупации сделанные выборы, как кроме как деоккупации это можно организовать? Ты, как это сейчас сделать? Хьуна объяснить до, хьуна объяснить до. Собар де, собар де, собар де, собар де, объяснить дай. Он спрашивает, как можно сделать сейчас референдум, как можно провести. Ты не понимаешь step by step. Твою низам 2002 никакой референдумом не принимали, понимаешь? Абсолютно это... Вот ты сейчас, я сяду здесь и напишу, у нас теперь Ичкерия королевство, в ней пожизненный король, это, короче, например, Лёхок. Всё, и это не подлежит, короче, никакой там оспариванию и так далее. Ну, и потом ты, смотри, смотри, подожди, дай тебе объяснить, дай тебе легитимные органы вы являетесь. Сейчас, ну, дай тебе объяснить. В другой группе говорилось, что вы все Домовой иш, дай тебе объяснить. Как раз таки ты и говоришь, чтобы мы До ваха хин цхьана в кустах жамаӀато язйина йолу цхьа бурда яц, чтобы мы за этим шли, ты нам, наоборот, говоришь. И шайн бурда, шайн нит бах. Никто не собирается этому следовать вообще. Вы можете там низам, эмираты принимать, вилаяты, банкоматы, какие-то мухабараты. Это вообще плевали мы все на вот это дерьмо ваше. Когда законно, если хотим мы менять конституцию, какие-то основополагающие статьи, это будет выноситься народом на референдум. Остальное всё вообще плевали мы на ваши вот эти низамы, шазамы. Это всё никто не то, что не выполнять, а тебе преступно за этим следовать. Если ты гражданин нашего государства, следовать вот этим незаконным, преступным каким-то подлогам, тебе наоборот запрещается, и ты будешь привлекаться к ответственности за это. Сейчас там в другой группе говорилось, что есть стопроцентные доказательства, что вы агенты ФСБ. Вот 100% говорилось, вот такие доказательства. Тоже так же уверенно. А кому мне лучше верить? Собар де, собар де. Кто из вас более легитимным так? Собар де. Кто звальный хӀума хьайийци-та, интересно, дукхуза. Вообще, ты здесь навёл ажиотаж. Интригу. Ибрахим, и зарплата хьалур дарий те цара, хьа ца луш долу? Вай тише, Ибрахим. Ибрахим, и дӀа ца вогӀуьйтуш дац, и уголовный кодекс вай августа тӀом буьйцуш болу, и муха принять дина, и уголовный кодекс довзуьйтий суна, иза хаттийша цуьнга, интересно дара-кх суна, дӀа ма вогӀуьйтийша. Ибрахим, иштта хилийтийша цуьнга, цхьа а вац а яьлча, хӀинца лодаро вай, вот. Да, да, Ибрахим, и уголовный кодекс хьахден цуьнга, да, цхьа хала дала. Цхьа юкъа ца гӀерташ дац, вистхилийтий. Уголовный. Уголовный кодекс хӀу ю хаьий хьуна, Step by Step? По которому судятся преступники государства, агенты ФСБ, примерно там это обсуждается, если очень тогда интересно мне услышать, что там говорится про агентов и преступников, и предателей. Ну, это кодекс, по которому выносится приговор, если какое-то преступление совершено. Так-то? В курсе вуй хьо цунна? Вац, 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 в курсе вац. Такое есть. Я знаю. Дальше. Там смертная казнь, если ты конституцию нарушаешь. Ага. Но это мы вообще не считаем этот кодекс просто, фу, нам это не интересно, потому что это никто не принимал вообще, это был подлог. Но вот по вашей вот этой, да, вот этой вот дебилизму, по цепочке какой-то легитимности, по этой концепции, она законна, этот уголовный кодекс, он законен, и в нём прописано, что все, кто посягали на конституционный строй, они привлекаются к ответственности смертной казни. А предателей народа там такое же наказание? То же самое, они как раз-таки и сопоставимы, там прописано. Это как бы является предатель народа, потому что он посягнул на государственный строй. Кино йоккхуш верг вуй цу юкъа вогӀуш, Ибрахим? Не, я с чего это говорил, потому что в другой группе рассказывали про вас, есть доказательства у них тоже какие-то, что вы являетесь агентами ФСБ. Тоже именно написано. На заборе тоже написано, да? Ну-ка? На заборе тоже написано. И вас, и вас, вот, да. Вай Конституция юьйцуш ду, вай. Эй, кто тебе сказал, что тут агенты ФСБ? Кутаев или Ихван Гериханов или вот этот Инал Шарипов? Кто это говорит? Шарипов. Ибрахим, ты вообще всех, видимо, их знаешь, так, да. Кто-то из них это был, видимо. Я не спрашивал фамилию. Действительно. Мне вот такие, то, что на заборе написано, не очень интересно, честно говоря. И вай и дуьйцуш дац, вай закон дуьйцуш ду, шу Конституци, шу уголовный кодекс дуьйцуш ду вай. И дийца вай отрубание конечности, Совет Европа чу дахча, иштта и хьалха дуьллий аша цигахь и демократаш, но дуьнен тӀехь и шайн уголовный кодекс, и шайн конституция. 2002 года то, что было принято, это, вот эти все, 96-го, 2002. Уголовный кодекс. Если тогда бы было бы это, кто-то бы, если бы не был согласен, это все было бы нормально сделано. А не сейчас кто-то на заборе это писал. Что дальше здесь? Что за бардак происходит здесь? Собар де, цкъа еш уголовный кодекс хьай. Со еш, со еш, со вац никакой эксперт. Под рукой юй шуьга цхьанна ешиш цунна насчет вот этого, отрубания, да? Насчет Конституции и насчет вот этой, ца, хуй, ца, разные, Сейчас я фрагмент Уголовного кодекса зачитаю. От 96-го года самый такой простой момент. Степ бой, степ, чуа берш, зударий бола, улле, дӀабала, та боеголовка. Да, да, лергаш, лергаш дӀакъовла. И ай хьалха дуьллий аллахь шайн Совет Европе цхьаьна шу переговораш деш Украине, кхечанхьа шаьш дахчара ду тхан уголовный кодекс, ООН-е кехаш дӀадохьуьйтучу хенахь, иштта и дуьллий аша оцу юкъа? И хаттар догӀун йо, и ваьлча Роберт. Не, ша, собар де, ша step by step, ша кийча вуй он, у него морально устойчивый он или как он? Ила, ила, доьлча тера ду цунна. Аса и дӀадеша хьош до Brazzers кинокомпания сразу дӀабугар бу цига. Step by step, защитный механизм, ну, законный, он нормально держит удар. Дурковый держит, да? Да, держит удар, да. Со дӀаийша, ваьхьа ца ваьхьа вообще. Мне интересно, Ибрахим, вот вопрос задать хочу. Интересно. Вот я, который со стороны кто-то зашёл со своим мнением. Подожди, давай почитаем, почитаем. Ну, потом почитай. Сейчас это не интересно. Step by step. Момент, один момент. Любая женщина, позволившая любому мужчине, любая женщина, позволившая любому мужчине, с которым она не связана законными узами, вступить с ней в половую связь, который позволил другому мужчине это сделать. Половое сношение считается свершившимся в случае введения всей головки мужского полового члена и того, что ей соответствует, в половые органы женщины. Виновный в совершении преступления, квалифицируемого как мужеложство, подвергается наказанию в виде бичевания с нанесением ему 100 ударов. Допускается также определение меры наказания в виде тюремного заключения на срок не свыше 5 лет. Брак, который по общему признанию законоведов является недействительным, не считается законными узами. Если человек был признан виновным в совершении акта мужеложства во второй раз, то он подвергается наказанию в виде бичевания с нанесением ему 100 ударов и тюремного заключения на срок не свыше 5 лет. Если человек был признан виновным в совершении акта мужеложства в третий раз, то он подвергается наказанию в виде смертной казни или пожизненного тюремного заключения. Наказание за прелюбодеяние. Виновный в совершении прелюбодеяния подвергается наказанию в виде изнасилования, смертной казни через побивание камнями, если до этого он был целомудренным, бичевание с нанесением 100 ударов, если до этого он целомудренным не был. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как изнасилование, считается тот, кто совершает с любым другим лицом половой акт или акт мужеложства против воли этого лица. В дополнение к наказанию бичеванием, которому подвергается нецеломудренный мужчина, можно также подвергнуть его наказанию в виде ссылки сроком на 1 год. Если преступник является опекуном потерпевшего лица или обладал над ним какой-то властью, то заявление о согласии потерпевшего в расчет не принимается. Под целомудрием понимается поддержание законных супружеских отношений на момент совершения прелюбодеяния или же ранее состоял в супружеских отношениях. Наказание за прелюбодеяние. Наказание за совершение прелюбодеяния не применяется в силу любой из двух ниже изложенных причин. А. Если преступник отказался от своего признания до применения установленного наказания, в то время как обвинение в совершении данного преступления основывалось исключительно на одном лишь его собственном признании. Б. Если до применения установленного наказания часть свидетелей отказалась от своих свидетельских показаний, в результате чего суд не располагает таким количеством свидетельских показаний, которое необходимо для вынесения соответствующего приговора. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как совокупление с близкими родственниками, считается любое лицо, совершившее прелюбодеяние или акт мужеложства, изнасилование кого-либо из своих бабушек, дедушек, родителей, детей, внуков, их супругов, братьев, сестер или кого-либо из их детей, дядей, теток. Виновный в совершении совокупления с близким родственником подвергается наказанию за то преступление, которое конкретно было совершено им, а в тех случаях, когда речь не идет о преступлениях, наказуемых смертной казнью, виновный подвергается еще и дополнительному наказанию в виде тюремного заключения. Мужеложство. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как мужеложство, считается тот мужчина, который ввел головку своего полового члена или же... Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как совокупление с близкими родственниками, считается любое лицо, совершившее прелюбодеяние или мужеложство. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как мужеложство, считается тот мужчина, который ввел головку своего полового члена или же то, что ей соответствует, в задний проход любой женщины или любого другого мужчины, или же тот мужчина. И степь поддерживать. И Конституция, и Уголовный кодекс язуш, вообще законченный извращенец хилан, ха? Сон Бразерс чу режиссер, извини, режиссер компания Бразерс. Да, зонер гӀаьсте бичи шац даже, да, поднаре куьш, а куьш ту чуа ишай, такул нешт лел. А цер уьш и то царна эхь ду оцу уголовный кодексе. Нохчий и тайп уголовный кодекс хила йиш юй алийша соьга, да? Собурне, собурне, хӀинца, вот смотри, возникает вопрос. Вот step by step, как вы можете установить золотую середину с вот таким кодексом? Там же четко прописано, между однополыми браками и отрубанием, короче, рук. Конечности. Как да. Можно, короче, как конечности, да, как можно золотую середину выискать? Вы что, против уголовного кодекса тоже идете, что ли? Цигахь четко куьйгаш дагӀар ду цу тӀехь. И за мужеложничество, золотой середина, муха лоцур ю аша, когда там за кхин дуьйцуш хӀума ма дац цигахь, мужеложцы, короче. Церан игрыши. Еша яц, оцу тайпа, цкъа и хӀу ю цхьа, и конституция, цкъа хьажа веза иза, хӀу ю, еша яц, йоккха долу, да? У меня вопрос, Ибрахим. У вас какая-то другая цель есть, кроме как оскорбления, очерчения, вот, старания полностью измазать как можно грязью всеми способами? Кроме как этой цели, какая-то другая цель есть? Кроме как вот болтовни, что мы здесь измазываем? Абсолютно шегар кхузахь дуьйцуш. ХӀума ма дац, ну, кроме вот это, дуьйцу, цель есть, вообще? О, Аллах, дай мне терпение сегодня. О, Аллах, дай мне терпение. Амин, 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 амин. Очень конструктивный разговор. Не как вчера. Так, цели конкретно больше нету никакой, да? А если была бы цель, допустим, что-то убрать, что-то с чем не согласны и так далее, чего-то добиться, вот это интересно было, чего-то добиться, смотри, еще раз, еще раз повторяю, в Уголовном кодексе четко сказано, что за мужеложничество казнят, если один раз, там, подробности я не буду даже цитировать. Вот, чтобы это отменить, чтобы это отменить, чтобы этого не было, желание, желание, собар де, собар де. И мужеложничество, за него казнить, за него уже казнить деш ма ду аш, как ты можешь золотую середину потом соблюдать? Давала казнить деш ву. Мича гина деш ву. Юха, помимо пустословия, она как, мича хӀума гина, юха, самое главное, цель исправить это, если это что-то вам не нравится, исправить это, а цель. Собар, дика ду. Короче, Виновный в совершении совокупления с близким родственником подвергается наказанию за то преступление, которое... Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как совокупление с близкими родственниками, считается любое лицо, совершившее прелюбодеяние или ДӀаяккха, дӀаяккха, дӀавахана иза. Это ему надо было бы цхьа наушник тӀе а йоьхкина, юха, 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 иштта крутить, цунна церан шаьл жамаӀат яц цига, и бипарти лелош. Как плейлист, да, короче, такой плейлист. Цо аьлларг ца дира шуна, и оскорблять дан бохуш, аьлларг ца дира шуна. Ну, значит, по его мнению, и уголовный кодекс, да, къайладаккха дуй нахана дийца йиш йоцуш, по его мнению, да? Аса, представь, да, иза волнаш бохург ца боху, дийца ма дийцара, буй хӀума ду. Де, баккха, къайладаккха, баккха, маршо. ТӀаккха Конституци чу муха язйо къайладаккха дезаш долу закон дӀа а даьлла, применять дийр долуш адаман тӀехь. Со тӀехь ца хуьй, ас ладугӀуш болу нах бац хьо, всю жизнь хьо ладугӀур дерг, вечный чохь хир ма йи. ХӀорш мел дӀавелла хӀумаш ю, хьовсийша шен нахе. ХӀорш шуна хӀоттош ду боху шаьш, представь, вайна, типа, вай къоман, а шаьш хӀорш юьстах болуш бу. ХӀорш бераш бац, Аллахах бац, я цуьнан законах бац, я цу Къуръанах бац, я цхьана хьадисах бац, я вообще цу бусалба динах бац, вообще пусар хан дӀаеш я бац. Конституциях, я уголовный кодексах бац, маршо. Конституцица я бераш бац, уголовный кодексах бераш бац, власть еш бу хӀорш, дуй. Сан даггадерг элира, и власть еш бу уьш, и гуш ду цаьрца, и власть еш, иза халкъана куьйгалла дан, и шайн законаш хӀиттийна, цара хӀиттийна законаш ду, уьш власть еш бу уьш. Кхин ма иза халкъе хоьттуш хӀума доцуш, хетта а ца хоьттуш, гуш ду и сразу коьрташ власть ду, и гой шуна цара. И законаш хӀиттийна иза халкъана от себя. ХӀара законаш уьш Ӏедалехь хилла лууш нах бу, уьш цхьа иза халкъ бала болуш нах бу. И вот куда ведут, сухидар со. Эхь хетта ведда иза или муха ведда иза? Оскорблять деш вара и церан, оскорблять, уголовный кодекс, оскорбление йира ахь цунна. Эца нахана законаш ду-кх цара хӀиттош. ХӀинца цхьа муха го суна, хӀинца имаш дуьйцуш хилча, цхьа къонахой хойшина Ӏаш бу. Царна юкъе а веана, ара, дешо локхадо, петухашна хӀара а дийр ду, важа а дийр ду, петух хьалаца хӀара а дийр ду, важа а дийр ду бохуш, царна цхьа дийца муха хир цхьа къонах кӀентий хойшина Ӏаш бош. ХӀара вай гой шуна, ах, царна сабар дехьа накъост, хӀара тхоь хӀунда дуьйцу? Кхуза цхьа петух яц, цу ма хьо лаа вуй эр ма ду. Цхьа нохчаш юкъехь и законаш дийца. Ветеран, а деш ю олдала, цхьа пачконка хьала а яьккхина, цхьа зони чуьра цхьа опущенный хӀума яц, цо яздина ю, санна ю кхе. Нет, ас цхьа пример баьхьа, цхьа къонах нах вахий хьо, иштта царна юкъа цхьа ваша санна, цара ма вуй ластийна ара вотина, накъост хьо нийса ца вена. ХӀара и мичара хьадена ду цара и законаш? Стенгара, Суданера дена ду, мичара дена, Мавританера дена ду? Шаьш муьлхачу къоман юкъа дохьуш ду мукъане хаьий цара и законаш?